السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Para rabu sè abdhina amolja'aghi, manossa ka'dinto bisa salamet. Ca'èpon Nabbhi Isa, Nabbhi Yahya ka'dinto bâdâ nèng è tello' hal. Salamet nalèkana lahèra, salamet nalèkana matèna, salamet nalèkana odi' polè nèng Yaumal Ba'tsi èjâgâi dâri alam kobhur. Bilâ tello' ka'dinto salamet, ka'dinto berarti bhâkal terrosa salamet ngadhep Allah. Salamet nalèkana lahèr, bânnè ollèna rèng-sabhârâng. Artèna bânnè ollèna kor la nètèpaghin. Betul-betul ollèna akad sè lerres, akad sè sah secara aghâma, kong-langkong secara hokom pamarènta. Jhughânan salamet nalèkana sobung omor, husnul khatimah, nyambi iman bân Islam. Ka'dinto sala sèttong sè èkasossa sareng Malik bin Dinar dhimèn. Malik bin Dinar ka'dinto rè-bânarè molar malolo. Akhèrra èparèksanè bâdâ sala sèttong santrè kasayangan beliau pas adhâbu, "Ya Aba Muhammad, alaika birraja fa inna rahmatallah awsa'u min dzunubik." Abdhina matora ka ajunan, ajunan jhâ' la molar malolo, pabânnya' pangarep ka Allah. Karna rahmat Allah ka'dinto ghi' lèbârân lowasan katèmbhâng dhusana ajunan. Ca'èpon Malik bin Dinar adhâbu, "Kaulâ nèka sè èkatangès bânnè urusan masalah kèng rajâ dhusa. Kaulâ mon ghu'-lagghu' kèng èpoppo kèng polana rajâ dhusa, resiko. Berarti kaulâ kèng karna mellèr. Kaulâ sè kasossa napa? Matè tako' ta' nyambi iman bân Islam. Berarti tadâ' arepan polè kaulâ ghu'-lagghu' nèng akhèrat." Kata beliau, husnul khatimah. Jâgâ dâri kobhurân, ka'dinto malar moghâ dâr salameddhâ jhughân, bisa mempertanggungjawabkan amal kaulâ ajunan. Nah, samangkèn tarètan bhâdhân kaulâ ajunan, Salihah Hajjah Ramlah telah mendahului kita. Omor saponapa korang langkong? 70-an èngghi? 73, masyaallah. 73. Ka'dinto omorra ommaddhâ Kanjeng Nabi. Ma baina sittin wa sab'in. Antara omor 60 ka 70. Ca'èpon Kanjeng Nabi sakonè' sè talambâs dâri 70. Nèka tamaso' sè sakonè'. Kan 73, abunto' tello'. Kèng samangkèn panèka bânnya' mor-omor cora' pas-terapas. Jhâ' sakèng nyèyor mangkèn nèka parappa'na mosèm ès degghân. 45 sèdhâ, 50 sèdhâ, mangkèn nèka sapanèka. Seppo-seppo jhân lanjhâng omor, sè dhâ-ngodâ bânnya' ètolong mangkèn. Èngghi, bânnya' wafat, terutama masyayikh-masyayikh mangkèn mor-omor 45, omor 50. Ghi' omor produktif, mangkèn ampon wafat. Tèghâl ta' osa mèkkèr panèka. Bilâ saos, malar moghâ dâr nyambi iman bân Islam, èsapora dhusa. Nah, nalèkana abâ' ka'dinto para rabu ngadhep dâ' ka ajunanèpon Allah, ka'dinto bâdâ duwâ' opsina, ghun. Sangona dhibi' cokop. Mon ta' cokop, sebisa mungkin ècokopin bân kaluwarga sè ghi' bâdâ omor. Hajjah Romlah ka'dinto samangkèn. Pèlèna ghun duwâ'. Èngghi pojhur ka'dinto. Alè', keluarga besar, samangkèn peduli ka almarhumah. Mon dhân kaulâ bân panjhennengngan ghi' belum tanto panèka. Bâdâ orèng wah ngoca', "Kaulâ matè bilâ bhâi, Kè Muslim." Anapa? Ana' 20. Kompoy 21. Ghân maca surat Ikhlas tong ngèbâng bhâi ta' dâlla komèghil ghuli. Èngghi mon enga', mon ta' enga', pagghun arebbhu'ân sangkol bâdân. Kan dzurriyah ka'dinto dalam Al-Qur'an bâdâ duwâ', kan? Dzurriyah ka'dinto bâdâ duwâ' dalam Al-Qur'an. Bâdâ sè anyama khalaf, ca'èpon ulama. Bâdâ sè anyama khalfun. Khalaf ka'dinto, mènabi rèng seppo ampon sobung omor, generasi berikutnya ka'dinto adu'aaghi malolo. "Walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim." Dan orang-orang datang setelah mereka, nèka setelah kaum Muhajirin bân Ansor. Tapè bân ulama bâdâ sè adhâbuwâghi, telah datang setelah mereka adalah kelompok-kelompok dzurriyah-dzurriyah sapanèka. Dhâddhi orèng-orèng sè malolo adhâbu, ta' bu-ambu adu'a, "Rabbana ighfir lana," sapora'aghi dhâlem sadhâjâna, "wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman," bân tarètan-tarètan dhâlem sè ampon mendahului secara iman, sè bâ'-lambâ' sè ampon sobung omor, tapè nyango iman bân Islam, sapora'aghi sadhâjâna. Ka'dinto malolo, sè malolo èdu'aaghi lem atè. Dhâddhi, rè sabbhân arè adu'aaghi, rè sabbhân arè adu'aaghi, rè sabbhân arè adu'aaghi. Bâdâ dzurriyah ka'dinto dzurriyah sayyi'ah. To-poto sè ta' èjhâb. "Fa khalafa min ba'dihim khalfun adha'us sholata wattaba'us syahawati fasawfa yalqawna ghayya." Dan datang setelah mereka itu generasi-generasi sè ta' abhâjâng. Adha'us shalat, ta' abhâjâng. Lesso, jân. Mala dhâng-kadhâng bâdâ orèng nèka apasa, apasa mon apasa, azakat mon azakat, mon abhâjâng, lesso èko. Nyamanana apasa, jân, tèmbhâng abhâjâng. Polana segghut ghâllu, jân, mon abhâjâng. Mon apasa ta' ghun sabulân sakalèyan èko. Èngghi, bâdâ sapanèka. Mangkana neng dâlem Al-Qur'an ka'dissa', pajhât solat nèka berrâ'. Solat ka'dinto berrâ'. Kecuali solat ka'dinto sè ta' berrâ' èkaandi' orèng sè asambhung ka Allah. Sè khusyuk. Dhâddhi solat ka'dinto berrâ' pajhât. Mangka ghulâ abhuktèyaghi, jhât berrâ'. Enga' ghi' buru bhâjâng Jum'at. Jhâ' sè mangkadhâ ngadhâ'. Duh. Berrâ'. Sambi ding-ngèdingngaghi adzan, apa adzan pertama, kedua, gitu. Talè tanya'aghi, è dâlem ghi Masyhuri, otabâ è Garut nèka. Adzan kabârâmpa, jâ' lè? Èngghi, kan? Èngghi, adzan kabârâmpa, jâ' lè? Adzan pertama, èngghi. Iyâ, dinah ghi, marèn ghi bâdâ nang-tennang. Marè sanèka adzan kabârâmpa, jâ' lè? Adzan kedua, èngghi. Sapa sè maos, èngghi? Kè imam, omong. Oh, èrèt-pèrèt, roy. Abit, roy. Kellet pamacana, roy. Dene la nang-tennang, we, kok roko'an. San iqamah, buru. Jrobot, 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 iku makan. Mangkana dhâbuna Imam Ghazali, ghu'-lagghu' orèng nèka sè pradhâ, prasdhâ, paddhâng ka Allah sè cè' jelas nèka orèng dhâbuna sè cè' lagghuna mènabi marakat Jum'atan. Dhâddhi cè' lagghuna. Iyâ, mon è Blumbungan adâ' onyan ghulâ, kecuali Panarip. Mon Panarip. Allah, jhâ' Panarip panèka sè ajum'ata, pol 8.30 la dâpa' ka masjid. Adâ' la po-sapowan, Pak, i'tikaf è masjid. Can ghulâ dâri bherri'na ngampong bâ ghu'-lagghu' can ghulâ. Èngghi, dhuhur panèka sanèka, asarra. Panarip panèka biyasana asarra pol 2 dâpa', pol. Alhamdulillah, malala, Bu. Yâ, tapè nè' tennang, tennang. Kan jhât bâdâ rumus karowa. Bâdâ orèng andi' HP, nèka neng bâbâna tower kèng ta' mèlo sinyal, kan bânnya'. Padahal neng bâbâna tower kèng ta' mèlo sinyal. Bânnya'. Sè mèlo sinyal, sè jhâu ghâruwa biyasa. Jhâu dâri tower, kèng sinyal tèngghi. Sè bâbâna tower, ta' mèlo sinyal. Lè biyasa nèka, Pak. Semma' ka masjid, kèng ta' tao ongghâ ka masjid, kan ta' mèlo sinyal nyamana. Anapa? Semma' ghâllu. Ah, semma' ghâllu. Yâ, makè ulama parana. Makè ulama. Kan sapanèka, "Al-alimu kal Ka'bah, ya'tihal bu'ada wa yazhadu fihal quraba." Ulama ka'dinto ca'èpon al-alim kal Ka'bah. Ulama ka'dinto ca'èpon padâ bân Ka'bah. Ya'tihal bu'ada, sè jhâu ghâruwa entar ka Ka'bah. Anapa? Atowabhâ. Wa yazhadu fihal quraba, sè ma'-semma' dâ' apa? Mon parlo awal juwal. Neng daerah hotel-hotel è Masjidil Haram ghâruwa kabbhi ghâruwa. Bânnè entar atowaf ghâruwa. Awal juwal. Mala abhâjâng è adâ'ân tokona. Yâ lebbi asa ngakèna. Sè entar ka Wali Songo orèng kamma? Yâ orèng kanto. Nompa' napa? Apa abis, abis, pa abis, lèma abis. Tatangghâna Wali Songo. Awal juwal. Aghâbây jeddhing apa bânnya'? Soghi, Pak. Ma' ta' soghi jhâ' akemmè 2.000. Ah, alhamdulillah. Dinah kor la ngartè. Mohon, kita lanjut. Para rabu. Lah, samangkèn ka'dinto Hajjah Romlah. Ka'dinto mangkèn sè berfungsi neng dâlem alam kobhur ka'dinto mangkèn neng barzakh. Nan-dinanna. Nan-dinanna. Nèka kaulâ matora nan-dinan, mungkin sè odi' ka'dinto bisa persiapan. Nan-dinan sè sèpa' ka'dinto bâdâ pètto'. Sab'un yajri lil abdi ajruhunna wa huwa fi qabrihi ba'da mautihi. Bâdâ pètto' ghânjhârân, pètto' kalakowan. Orèng panèka dalam keadaan bâdâ dâlem kobhur, ghânjhârânna terros ajhâlân, ta' bu-ambu. Bâdâ pètto'. Tong, man 'allama ilman, sè ngajhâri èlmo, kèyaè nèka nè. Sè bântat ustad nèka, sè morok. Anè. Dinah tennang, ghi' bâdâ au rè, bâdâ au. Mon ta' bisa sampèyan sè ngajhâr, ghi' bâdâ au, atau. Iyâ, jhâ' bâdâ profesi masing-masing, ta' ghi. Dua, au ajra nahran, majhâlân songay. Songay irigasi, irigasi ghâllu. Pas dhâddhi èpajhâlân ka orèng malè padâ mèlo aèng, sabâna. Bâli jhâ' èpacompet. Èngghi. Au hafara bi'ran, ngebbhur aèng. Kan mangkèn musim ngebbhur, kan? Aèng ngebbhur, otabâ ngalè somor, pas aèng èpajhâlân ka pesantren, pesantren, sanèka. Tanpa pamrih. Tanpa pamrih. Mangkèn majhâlân aèng, mon pas kèyaèna bârâmpan èonjhâng pas ta' entar, pèpeddhâng. Paralona ta' la padâ bhâi jârèya. Apa ta' rèng pèkkèran. Ri'-bâri'na dân kaulâ kaonjhângan. Haru dân kaulâ. È Galis nèka bâdâ dhisa nyamana Dhisa Pandan. Ka'dinto tadâ' aèng sakalè. Tadâ' aèng sakalè. Pas Pa' Kalèbunna panèka nyarè sombher, pas mangghi neng Dhisa Galis. Pas bâdâ sèttong orèng nyama Pa' Hadari. Pas adhâbu sapanèka, "Nèka, Pa' Bun. Nèka kalè ka'dinto. Kèng kaulâ mènta tolong, jhâ' ngala'aghi pèssè ADD, apa jâ', ADD ghu, Pa'." Iyâ, iyâ, Pa' Kalèbun, iyâ, iyâ, Ibu, Ibu. ADD, Ibu. Jhâ', iyâ, ghâllu, ra. Ini apa jâ' rèng lebbi asar. Jhâ' ngala'aghi ADD pokokna. Pèssè dhibi' sampèyan, Pa' Bun. Anu, apa? Kebur. Nèka pas kaulâ ngonjhângaghi Musleh. Èkowa. Nèka carèta kaulâ. Mon ta' parcajâ, entarè. Kebur. Paleddu' aèngnga. Pas ta' dhuli ngonjhâng, compet polè, Pa'. Sanggup ta' nola'è ngara kaulâ. Akhèrra ngebbhur polè, ngebbhur polè. Pas kaulâ bisa hadir ka pangajiân, ghânèka pas leddu' polè sabbhânna. La ka'dinto èalirraghi ka Pandan tanpa uang apa sapèsèr pun. Dhâddhi can kaulâ nèka luar biasa. Jhâ' bâdâ sampèyan ngebbhur aèng kadhi ka'dinto, pasèbbhârraghi. Iyâ, tapè mon Blumbungan jhâ' kennengnga aèng. Mon Rambena, Bulmatet parlo. È compo' panèka korang aèng. Korang aèng. Mon è kanto, wah, kor la kancèng sè mandiyâ. Èngghi man-nyaman mon akabin ka Blumbungan nèka ta' ambuwâ sakalè. A-lockdown mon. Pake wah a-lockdown mon, la jhâ' kalowar, tè-potè olai tè la. Mon Blumbungan ta' wah, jhâ' PDAM di lao'na. La karè ngecot dhibi', tennang. Au gharasa nakhlan. Namen korma, buwân bâgi ka orèng. Otabâ enggak kadhi ka'dinto, ghâdhuna Ji Fauzi, pas namen nèka pas bâdâ, ponapa, pao, pas adhâbu. Arè khusus sè bhungkal rèya ka ana' sapa bhâi. Udah terros aja. Jhâ' patebbhâs kabbhi. Dhâddhi ngala' tong. Ya ghâllu, ghâllu. Dhâddhi, tong, bâgi ka orèng. Otabâ ponapa jeneng? Ya mon bhâko è bâdâ remma. Jhâ' rèng modâ. Dhâddhi, jhâ' la kanèto, jhâ' la dâ' remma. Èngghi. Au waratha mushafan, otabâ awarisaghi mushaf Qur'an, ngobângè sampèyan Qur'an, atorraghi ka kèyaè sè morok Qur'an. Ka'dinto kèyaè. Kaangghuy na'-kana' sè ngajhi Qur'an kèyaè. Terros ajhâlân. Terros ajhâlân. Au bana masjidan, otabâ bângon masjid. Dhâddhi, amal-amal di laona panèka, amal di laon ngatorè panjhennengngan. Makè ghun 1000. Sampèyan mangoca', "Jhâ' nèng 1000, kè, mangkè 1000 nèng. Èkabhuto ro jhâ' dâ' kompol 1000-an, wa." Ini nggak kamu ya orèng ya, bah, nganu 100, malarat. Ya, dinah ngala' hadis sè bâk modâ, kan, bâdâ. "Man bana lillahi masjidan walau kamifhasi qatatin, banallahu lahu baitan fil jannah." Sapa orèng sè abângon masjid kèng karna Allah, walau kamifhasi qatatin, makè lèbârrâ padâ bân lèbunna mano' keddhi'. È dimma bâdâ masjid padâ bân lèbunna mano' keddhi'? Sapa sè ajum'ata? Imamma kalèng, ma'mumma bilis, dâ' iyâ. Kan kamifhasi qatat kan lèbun no' keddhi' lagi. Walau kamifhasi qatatin, banallahu lahu baitan fil jannah. Maka Allah bhâkal abângona compo' neng sowarghâ. Mènabi ta' kalèp Ibnu Khuzaimah ka'dinto riwayat hadis itu. Dhâddhi, ngala' ghânèka bhâi. Dhâddhi, maghi sèbu', ollè kèya ghun-laghun. Ya, ya Allah, soghi. Soghi Allah. Pas bâdâ orèng ngoca', "Èngghi mon ikhlas, mon ta' ikhlas, dhu maca-caca, Ka', è ka'emma bâdâ ikhlas mangkèn." Dhâbuna Habib Hasyim, "Malarat ikhlas mangkèn, mon." Torè sampèyan èonjhâng bân Ji Fauzi, pas jhâ' bherri' berkat, mon ta' ngaranyam. Bâ Habib Hasyim sè adhâbu, Banyuwangi, "Torè, ghulâ terro tao, è ka'emma rèng ikhlas mangkèn, ko. Torè onjhâng. Tahlilan, pas palanjhâng, ko." Pas jhâ' bherri' pa-apa, berkat bherri' jhâ' bherri', apa polè nasè' jhâ' bherri'. Mon ta' ngaranyam, yâ. Dhâbuna Habib Hasyim, "Mon ta' pas ngoca', ko' kadhi la mangkat ta' nyegghâ, ko." Polè jhât marè Jum'atan, jhât par-lapar. Yâ, pagghun bâdâ marèn, masa' ta' ngartè, yâ. Jhâ' langsung mangkat di buru. Padahal enten tenang, Ka', tenang. Bâdâ marèn, bâdâ marèn. Dina jâ kacang ini podhut, pon. Aumana lillahi masjid. Pon. Sè terakhir, sè nomor pètto' ka'dinto, "Au taraka waladan yastaghfiru lahu ba'da mautih." Abdhina ana' sè lebur ngistighfarraghi. Mènta'aghi saporana rèng seppona sè ampon sobung omor. Wuh, kèng nèka ghâgghâ ana' nganèka. Mangkana mènabi nèng è Tatango panèka, bâdâ bâcaan paja, dhâbuna Kèyaè Malik Tarsawi, jadi dhâbuwaghi. Èdhâbuwaghi ka to-poto Tatango panèka, jâèpon mènabi lastarè asholat, èpakon maos ka'ènto lèma kalè. "Rabbighfirli wa liwalidayya, Rabbighfirli wa liwalidayya, Rabbighfirli wa liwalidayya, Rabbighfirli wa liwalidayya." Pas nomor lèma nèka, pas paghenna', "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Ka'dinto jâèpon èkabâris andi' na' poto molja. Duwâ', rejekkèna lancar. Ghulâ pernah mangghi nèng Mukhtarul Ahadits, mon bâdâ orèng ka'dinto kaloppaèn otabâ pajhât sengaja adina adu'aaghi rèng seppo duwâ'na, ka'dinto èpeggâ' rejekkèna. Èpeggâ' rejekkèna. Mangkana madrasah-madrasah bâ ènyamaè doa ana' soleh. Sanèka. Eppa'na ta' soleh. Jhâ' ta' maca eppa'na, ana'na malolo sè maca. Allah. Nah, mangkèn nèka jhurôm la ampon lastarè èsedekaè. Dâpa' èngghi Ki Muslim. Dâpa', ma' ta' dâpa'. Torè kaulâ carèta. Dâri Sa'ad ibnu Ubadah radhiyallahu anhu. Pernah adhâbu saka'dinto, "Ya Rasulullah, qad tuwuffiyat ummi, ampon sobung omor ummi, ummi abdhina ampon sobung omor. Wa ana anha ghaibun, abdhina ka'dinto bâktona sobung omor, abdhina parappa'na tadâ' nèng è tempat." Artèna ta' jâpo' sanèka. "Afa yanfa'uha syai'un in tasaddaqtu bihi anha?" Bâdâ'â mènabi manfaatta mènabi abdhina ka'dinto asadaka kaangghuy ummi sè ampon sobung omor. Ka'dinto hadis rawahul Bukhari. Pas adhâbu Kanjeng Nabi, qala, "Na'am." Èngghi bâdâ, bâdâ manfaatta. Pas adhâbu, "Ya Rasulullah, fa inni usyhiduka, inna ha'iti al-mihrafa shadaqatun anha." Saksè'èn Kanjeng Nabi èngghi, abdhina ka'dinto andi' kebbhun è paghâr bân abdhina. Al-mihraf, ka'dinto kebbhun sè la buwâ, buwâna lebbâ ampon. Ka'dinto è paghâr bân abdhina. Ka'dinto èkasadaka'a kaangghuy ummi. Saksè'èn Kanjeng Nabi. Dhâddhi, mon lambâ' ka'dinto mon anya-tanya, tèngghi tor-mator langsung èamallaghi. Mon mangkèn kan bhunten, atanya malolo. Èamallaghi ta' èamallaghi. Dhâddhi, mon tanya'aghi, "Bâ', rajâ ghânjhârân mon asadaka kaangghuy ummi èngghi?" "Oh, rajâ, rajâ." "Èngghi dârâ andi' abdhina." Dârâ andi' abânnè, wah, langsung. Mon ka'dinto bhunten. Bâ' bâdâ ghânjhârânna èngghi, mènabi pas asadaka kaangghuy ummi abdhina sobung omor. Apa bâdâ? Saksè'èn, ka'dissa'. Kebbhun sè apaghâr, sè lowas, èsadaka'aghiyâ, èkasadaka'a kaangghuy ummi. Langsung dâpa'. Alhamdulillah. Awanèka makè bânnè kebbhun. Rajâ biayana. Apa, ghi' maronjun nèka. Barokah, ya. Maka bânnè Madhurâ èkoca' berkat nèka. Berkat nèka. Barokah. Ma' èkoca' barokah, ma' èkoca' berkat. Ijâ' ghellâ' ghâpanèka alèm bhâi ma' molè nèngtèng malè. Ghulâ pernah carèta, nèng pidato ghulâ viral, guys. Masalah ummi ghulâ. Jelas nèka. Ta' bhâi-ghâbâi ghulâ. È compo' panèka kan matè generasi. Tan-tarètan soro molè, tadâ' bisa molè. Nèka saksèna, Rasid nèka sopir ghulâ. Nèka saksèna. Nèka sampè' mulai dâri sakè'na ummi ghulâ sampè' wafat ummi ghulâ, ghulâ nèka sopir. Pokok la ghun 2 arè, ka Jember terros, PP. Maso' rumah sakit ta' bu-ambu, ècapo' panyakèt radang paru-paru, tapè la stadium sekian. Koros. Sèdhâ. Ka'dinto, compo' nè, èngghi tanèyan lanjhângan nèka. Kèng lanjhângan. Lanjhângan. Ka'dinto, matè generasi, satarètanan nèka, anu, sanèka. Arè sapa sè molè dâ' enna' rèya, gitu. Pas ètonjhu' ghulâ, ya Musleh, ko'. Ghulâ andi' alasan ghulâ, ta' langkong ko' la kadhung èsto ka rèng Madhurâ. Bân rèng Madhurâ la kadhung èsto ka engko', dhâddhi ko' ta' molè jâ' ka Jember. Iyâ, padahal nèka bahasa sè teppa', onjhângan bânnya'na Madhurâ. Dhâddhi, seppè kabâdâ'ân nè, can ghulâ. Dhâddhi, wah, can soro apa jujur. Iyâ kan ghulâ la jujur. Akhèr carèta, padâ sè ghellem, dâremma rè. Iyâ ka sadhâka pola. Iyâ atorraghi ka sapa? Iyâ dinah ka kèyaè kok. Buh, dâremma rè mon pas èatorraghi kabbhi. Bu arapa? Ta' terro andi' ana' molja dâ' iyâ. Ghulâ enga' ka dalil nèng ta'lim kali sè. "Man arada an yakuna ibnuhu aliman, fayanbaghi an yura'iyal ghuraba minal fuqaha, wa yukarrimahum, wa yu'azzimahum, wa yu'tiyahum syai'a. Fa in lam yakun ibnuhu aliman, yakunu hafiduhu aliman." Sapa sè terro andi' ana' alèm, molja'aghi ulama. Hormat ulama bân palambâ' ka ulama. Palambâ' ka parjuwangan. Bilâ la ngormat ka parjuwangan, ka ulama, bân lambâ' ka parjuwangan, mon tapalang ghu'-lagghu'na ana'na ta' alèm, ghu'-lagghu' kompoy pagghun alèm. Ollè lo'-tello' napa pa'-empa' pas bâdâ kèyaè, pas atahlil ka compo', sala sèttong majelis keluarga Paiton, kaulâ pas mator, "Ka'dinto sadhâjâ èatorraghiyâ ka ajunan. Sadhâjâ." Tèghâl marèn pas èolok ka kalèbunna. Lè ka'dinto, bâk bit-abidhân, kaulâ pas entar ka astana. Marè to'-petto' ngara, entar ka astana kaulâ. La pas ngaranyam kaulâ. Kaulâ negghu' dalil ghâruwa, "Inna a'malakum tu'radu ala aqaribikum wa asyairikum minal amwat." Kalakowanna rèng odi' rè bâ'ân kabbhi rè peddhâng ka tan-tarètan sè la tadâ' omor ghânèka. Dhâddhi kaulâ pas ngaranyam. "Assalamualaikum ya ahlal kubur minal muslimin muslimat. Assalamualaikum ya ummi." Warisanna panjhennengngan sobung pon. Awi kaulâ. Lastarè atorraghi ka kèyaè. Kèng jârè-jârè, marèna abdhina tèdhunga, papeddhâng, mon kèng dâpa', atorraghi dâpa', mellè ta' sossa sapotowan, awi kaulâ. Mon ta' dâpa', atorraghi. Lah nèka wah bâdâ, anu, beliker, kan? Beliker, beliker panèka, anu, lastarè maosaghi sorat Ikhlas. 100.000 kassa'. Samadiyah. Sabâ' nèng ètta sa. Kala bi' kaulâ duwâ', wah tèdhung kaulâ. Tabâ rabu, lompo, lompo. Wah kaulâ mator sanèka. Bâh, ma' ajunan, ta' madâ, Bu. Can terro tatemmo bân engko', èko. Ah, ma' nyambung rè can kaulâ. Can terro tatemmo bân engko'. Èngghi. Ajunan ma' lempo, jhâ' rèng pasèdhân koros. Kabâlâ, iyâ, ka satarètanan, sadhâkana dâpa' sakalangkong. Nèka ta' para. Sadhâkana dâpa' sakalangkong. Mangkana panjhennengngan mon bâdâ madrasah, pesantren, masjid, bâdâ na-tana sekitar, la bâgi. La jârèya, jârèya. Ah, jârèya, ah, jârèya, jârèya. Ta' bisa. Can saghi' buru ghun carèta malolo, ta' bisa. Yâ, rèng wah mon bâdâ pesantren, wah tana-tana sekitar, wah ngoca', palarang jiyâ, wah ghun èbelli bân lora jârèya, wah. Aghun èbelli, wah, kèra kan ghudhâng apa? Lah, mangkana, anu, ponapa, atorraghi panjhennengngan, sadhâkaaghi. Lho, nèka amalla sala ajhâlân, potona jhâminna dhâddhi rèng molja, bân insyaallah, abâ' panèka nalèkana sobung omor, nompa' ghânèka, pon. Nompa' nèka, kan mangkana, terus terang, sèttong conto. Bâdâ orèng, can. Cè' èman ka dhunnyana. Kèng lampo'. Lampo'. Ètanya'aghi bi' orèng. "Bâh, tapè bâ'na ngoca' èman ka dhunnyana. Tapè pas èbâghi kabbhi. Jâ apa sè èmaksod bâ'na? Engko' terro apolonga bân dhunnya rèya. Bânnè ghun èkapolong neng dhunnya malolo. Sampè' ka akhèrat terro èkapolong bân engko'." Bâ, ma' bisa dâ' iyâ? Iyâ kan èbâghi bân engko', jâ' rèng rèya sè noro' engko'. Sehingga Kanjeng Nabi adhâbu, "Dhunnya sè èghâbây neng è parjuwangan, arowa andi' bâ'na. Dhunnya sè bâdâ è dinna', bâdâ è romana bâ'na, arowa bânnè andi' bâ'na, arowa andi' na' potona bâ'na." Mangkana sampèyan mon andi' dhunnya, pas ènyamaè ana'na, ta' mèlo, Ka'? Andi' sepèda duwâ', pas ènyamaè ana'na, ro andi' nano, ro andi' nano. Adârâ sampèyan ka Jum'atan. Ta' mèlo, tan. Ta' mèlo, tan. Sanè teggur, "Bâdâ emma sepèda?" "Èncan èbâghi, tapè ghighiri." Nèka ana', nèka la nèka. Maka la dâri ka'dinto, dâpa' nèka. Sepakat nèka, sepakat. Makè parèksana ka kèyaè nè, mon bab sedekah sepakat. Sepakat, sepakat. Makè rèng Wahabi sepakat. Jâ' hadis sahih. Sè mukhtalaf alaih nèka, nga' ghi' buru nèka. Tahlilan, sholawatan, ngajhi Qur'an. Nè mukhtalaf alaih, masih ada perbedaan pendapat. Kèng tapè dhâbuna Abuya Said Muhammad. Bâdâ apa? Iyâ ghânjhârân. Ma' ta' dâpa', ajâ rèng bânnè abâ' sè bâdâ apa. Abâ' ngatorraghi ghânjhârân dâ' ka ajunanèpon Allah. "Ya Allah, ka'dinto ghânjhârân bâcaan ghi' buru èatorraghi, yâ. Bân nyo'ona padâpa'aghi. Taqabbal wa ausil." Tarèma'aghi bân padâpa'aghi, ya Allah, kaangghuy almarhumah Salihah Hajjah Romlah. Wallahu musilun ilaih. Allah sè madâpa'a. Dârèng abâ' ghun ngatorraghi bân padâpa'aghi. Allah sè madâpa'a. Iyâ jârèng sè tao alamadda Allah, iyâ ta', iyâ padâ, dâpa'. Mon ghulâ bân sampèyan madâpa'a, iyâ padâpa' dâmma. Jâ' sampèyan samangkèn sè sobung omor ghi' dâ' SMS. Ghulâ bân sampèyan padâ ta' tao kèya. Mon Allah, dâpa' jâ' ngatorraghi ghânjhârân. Bahkan Habib Salim Asy-Syatiri adhâbu, "Imatatul adza 'anit thariq." Bâdâ kèr-bâlikkèr è jhâlân, tako' mè' nembhung, ètembhung orèng bâ labu. Bâdâ duri è jhâlân, tako' mè' ècocco', ngococco' ka sokona orèng. La ka'dinto èbuwâng bân sampèyan dâri jhâlân. Pas ghânjhârânna èatorraghi. Ka'dinto ghânjhârân ghi' buru mowang duri dâri jhâlân. Mènabi kèrana ètarèma sareng ajunan. Padâpa'aghi ghânjhârânna ka embu', padâpa'aghi ghânjhârânna ka eppa'. Èsapora dhusana. Nèka ghun duri. Ghânèka berkat. Dâ' durin ghânè. Allah, subhanallah. Alhamdulillah. Ya, dâ' budi, dâ' budi. Dân ghulâ sareng panjhennengngan ka'dinto, mènabi ta' bisa nèroè akadhiyâ ka'dinto para rabu. Ya, ta' osa, ta' osa râ'-berrâ', bhunten. Ta' osa pas sampè' arop-terop, sampè' rajâ ngamanèngghâ. Tèngghâl mondhut sakaongangnga samampuna. Dhâbuna Habib Hasyim ghuru la patoron gheddhâng ghuru. La ghâbây dhâng ghuring, bâgi ka na'-kana' ngajhi Qur'an. Nalèkana bhunga na'-kana' èkerjuk-kerjuk, angka' tanangnga. Abdhina sè mabhunga na'-kana' ngajhi Qur'an, kalabân dhâng ghuring padâpa'aghi ghânjhârânna ka embu'. Dâpa', dâpa'. Kèng dhâbuna Habib Hasyim, kèng mon ghun dhâng ghuring soro jhâ' atahlil nèser. Èngghi. Oh. Ya kan, al-ajru bi qadri ta'ab kan. Dhâddhi ri'-berri' ri' apa can lessona nè. Ya mon ri'-berri' ghun dhâng ghuring. Paghi' wahwat magawat ta' langkong kèya kèng terro ngatamaghi shalawat nariyah èkowa. Boh, bârâmpa èkowa? 4444 èkowa. Ri'-berri' ghun dhâng ghuring la jârèya lako. Apa kan èngghi, Ka'? Èngghi la jârèya, jhâ' dus-todus, Ka', pong-pong bâdâ pajhi. Nèka. Apa mon kadhâ' nèka makè asar wa'a, mayu. Mon jhâ' la maronjhun kadhâ' rè paghi tandhâ. Cocok, cocok bân rè-berri' rè. Padâ bân bahasan rèng-orèng mangkèn, bâdâ pakon, bâdâ pakan nèko. Èngghi napa bhunten? Apa makè masjid sè èbângon para rabu, pas tokangnga ta' èbâjâr. Mèrèng makè kubâna. Pang, pang, lo. Ma' pamèrèng tang kubâ jârèya. Jâ' nya'-bânnya' dhâbu kè majâr ta' majâr. Allah. Ya, bâdâ nolongin, bât, bâdâ. Kèng marè nyegghâ molè. Tanya, "Ma' molè kono?" "La marè la, iwa." "Bâ, marè, marè nyegghâ, iwa." Bâdâ. Ya, ta' apa-apa, tèmbhâng ta' nolongin. Èngghi la sanèka, la biyasa, pon, Ka', la biyasa. La biyasa. Khidmah ka'dinto ampon molaè korang, ampon. Ngabdi ka ghuru ka'dinto molaè korang, ampon. Sè bâdâ, ghi nga' nèka, pon. Nga' nèka, pon. Dhâddhi kodhu bâdâ bâjârân. Mangkana du'aaghi nè parjuwangan nè. Dâr ghi-soghi panjhennengngan sadhâjâ panèka. Parjuwangan ma' lè lancar, ta' ènggi? Nah, mangkèn keluarga besar ka'dinto berturut-turut kasèdhâ'ân nèka, sèdhâ. Nèka, ya, nga' nèka ampon odi' nèka. "Wa nabluukum bisyarri wal khairi fitnah wa ilaina turja'un." Engko' rè ngojhi ka bâ'ân rè ujian sè ta' nyaman bân ujian sè nyaman. Kèng bânnya' orèng lulus mon èberri' ujian ta' nyaman. Sè bânnya' ta' lulus mon èberri' ujian nyaman. Mon sè ta' nyaman bânnya' lulus. Jhâ' yakin jhâ' ujian. Kasèdhâ'ân, kasongkanan. Yakin jhâ' ujian. Bânnya' lulus. Ghânjhârânna kèng mon masalah kabhungaan, bânnya' ta' lulus. Pas kaloppaè. Kaloppaè. Mangkana orèng nèka kan èpasongkan, biyasa. Fir'aun nèka kelès mangkana ta' toman. Kan pas ngako Pangèran. Ijât kelès maro parlo. Padâna corona nè penting. Èngghi, kèng dâr ta' ècapo'a sampèyan. Kèng corona nè bi' Allah nè penting èpatoron. Sè sombong lè ta' bong-sombong rassa ghâllu. Kan kerker mangkèn. Coba corona. Apa sè èambuwâghi, Pak? Adâ' posang. Akal èambuwâghi, ya. Secara keilmuan medis, adâ', mabuk, mabuk, mabuk. Can ri'-bâri'na la ta' ollè asalaman, la ta' asalaman sakalè nè. La dâ' rèng acabis. Adâ' nè. Duh, ya Allah, can ghulâ. Prèi, prèi, prèi. Anapa, can? Tako' bâdâ droplet nèmpes ka tanang, can pas asalaman, anu, can, nolar iku. Waduh. Alèbâ bâdâ carèta anyar dâri dokter spesialis penyakit dalam, enjâ'ân COVID-19 bukan hanya menular melalui tangan, bân droplet nèka. Ya pon melalui kentut. Maskerna dâ' remma jhâ' kento' can ghulâ. Adâ' nyolodur, nyolodur. Mangkè sè akento' apa-apana, wah. Jhâ' la kento' sampèyan. Tao, pas bâdâ polè, bâdâ polè. Mon ta' ngonjhâng, mon ngonjhâng, mon ta' korang sataon ta' mèlo, èko. Capo' corona haram 3 bulân ta' konjhângan sakalè. Remen can ghulâ. Kakan dâri can ghulâ. Mangkana ghulâ kan wakil ketua LDNU, ya. Wakil ketua Lembaga Dakwah Nahdlatul Ulama nèng PC Mojabang. Ghulâ bâkkèla. Pas mabâdâ pelatihan tingkat dasar dai-dai muda dâri pesantren-pesantren, pas bâdâ sè atanya. Sènèka, "Tanya Ustaz," ya, ghulâ kècèngan bhâi. È kamma? È dâlemma Kè Satibi? "Tanya Ustaz." "Iya." "Apa konsepnya atau syarat untuk menjadi penceramah itu?" Ghulâ ngoca', "Syarat penceramah itu cuma dua, ndak usah banyak-banyak kok," bi' ghulâ. "Satu punya ilmu, dua ada yang ngundang." Ya, mon dâ' sè ngonjhâng. Apidato ka sapa? Èkèra kan ghilâ, Pak. Itu bâdâ sè ngonjhâng, bâdâ sè ngonjhâng. Mon tadâ' sè ngonjhâng, arapa ghi, Mas? Dhibi'. Sakèng ta' bârâs nyaman. Lah, ka'dinto, keluarga besar ka'dinto, kasèdhâ'ân, kasèdhâ'ân, kasèdhâ'ân. Ghun arepna sanèka, daripada polong è sowarghâ ghu'-lagghu' la sanèka. Daripada sabbhâr, daripada sabbhâr. Kèng mon parpa'an ta' ècapo' musibah, ampon jhâ' mènta'an sabbhâr. Jhâ' pon ka'dinto, mènabi ta' parpa'an ta' ècapo' musibah, mènabi mènta sabbhâr, jhâ' pon Kanjeng Nabi, "Sa'altal bala'," bâ'na jârèya berarti mènta musibah, èko. "Fasalillaha al-afiyah," maka bâ'na mènta salamet bhâi ka Allah. Mangkana salamet nè palèng utama. Dhâddhi, mon mènta salamet ghâllu. Al-afwa wal afiyah wal mu'afatad daimah. Dhâddhi, ka'dinto pènta ghâllu. Mènta salamet aghâ' mangkèn ya kabâdâ'ân, mènta salamet. Ya, mon ponapa, mon la salamet, insyaallah lancar. Insyaallah lancar. Insyaallah lancar. Ya, kèng jhân semmar ghâruwa. Orèng ta' kèra nangès malolo, bhâkal mèsemma. Kèng mon parappa'na mèsem, jhâ' aghellâ' malolo, kak-lakak, kèng para' nangèssa. Dhâddhi, kala dhing-seddhing bhâi. Bânnè kamma bâdâ orèng nèka pas nyaman malolo. Terro tawa. Can rèng Jhâbâ, sawang sinawang. Sawang sinawang, bâdâ è matana orèng nyaman nèka. Tanya'aghi, nèka Pak Lebu nèka ca' nyaman. Anèka sè molja mon bâdâ pangajiân. Sè molja, dâ' iyâ, ro. Bapak Kepala Desa. Arè mon bâdâ pangajiân, mon dâ' pangajiân, èro-soro nèka. Ghâbâyaghi KTP, Pak Bun. Jhâ' mattowa, ta. BLT ghulâ ma' ta' mèlo, Pak Bun, nèko. Ma' ghulâ ta' mèlo. Ghighir, ghighir nèka, ghighir nèka. Mon rèbâna arè, molja'an sampèyan. Kè mon bâdâ pangajiân, sè molja Bapak Kepala Desa. Lakar-lakar la sanèka, mon. Dhâddhi, sawang-sinawang. Tokang pidato can nyaman. Nyaman dhâddhi tokang pidato. Kajhâ' berkat apa topoy. Tokang pidato nèka sè molja, mon ghi' ta' dâteng ètelpon malolo. Dâpa' kamma, Kè? Ampon berangkat napa enten nèko? Molè marèn ta' kèra bâdâ rèng nya'-tanya'an, jhâ' la dâpa', jhâ' la labu, jhâ' la tabellec. Adâ, arapa? La marè parlona. Adâ' sè nyaman. Coba, coba nyaman. Bilâ sè nyaman manossa ka'dinto? "Yajidul abdu ladzatar raha inda awwali qadamin yadha'uha fil jannah." Manossa ka'dinto buru nyaman, bilâ la sokona nyeddhing ka sowarghâ, bilâ la dâpa' ka sowarghâ, buru nyaman. Mon ghi' bâdâ nèng è Blumbungan, ta' kèra nyaman. La buktèyaghi, la ta' kèra nyaman. Andi' pasantrèn nèko nyaman polana bânnya' santrèna. Èngghi mon santrè lambâ', santrè lambâ' not-nonot. Mon santrè sè kèn, jhâ' rèngan bânnya' akal kabbhi. Bânnè ghun santrè lakè' malolo sè bânnya' akal, maghi santrè binè' bânnya' akal. Mon mènta molè ta' èbâghi, samaput, Pak. Èduwâi, èduwâi. Apa, jhân kenjang jhân èduwâi. Wah, wah, jhân lik mandelik. Sanèka molè ka romana, ya bârâs, Pak. Sala bârâs, Pak, TikTok. Ya. Ubur-ubur, ubur-ubur. Heeh, Pak, TikTok jârèya mama modal. Embun noro' TikTok, iyâ. Allah, dola. Embun noro' TikTok, iyâ, bâdâ mobil è budina, wah, nyorot laonan. Pas ngangghuy cover musik, "Aku Mundur Alon-alon." Encan malaèkat jhâ' empa bhentengngaghi rèng kadhâri. Napa polè santrè compo' ghulâ nè, pondhuk compo', compo' ghulâ. Santrè nè-kènè', kellas 2 SD, kellas 3 SD, bâdâ sè ghi' buru lulus TK. Èngghi nè, nè-kènè', mon la lapar, wah, ghutè' ka ghulâ, ngakan nom nèko. Ngakan nom nèko. Ghulâ ngoca' arè sè bhendher bânnè pangasu, panganju. Binè ghulâ ngoca', "Marè ngakan, Cong. Ghi' ta' nyaè, Pak." Dan ghulâ, Pak, ponakan la, la ngakan kopi ghulâ. Ya, pulang, wo, ta' ikut ta' ghulâ. Adâ' sè nyaman. Sè saè dâ' remma. Sokkorèn sè bâdâ, sè tadâ' jhâ' pèkkèr. Syukuri apa yang ada dan jangan berpikir sesuatu yang tidak ada. Sè bâdâ rè-karèna dhâr sehat kabbhi. Dhâr salametta, dhâr lanjhâng omor, berkat sadhâjâna para rabu. Musibah-musibah ka'dinto malar moghâ dhâr dhuliyâ tadâ' ghânèka. Mator ka Allah jhâ' abâ' ka'dinto ampon èparèngè ta' kowat. Insyaallah, enten ta' kèra bâdâ polè musibah. Insyaallah. Demikian yang bisa saya sampaikan. Lambu lapar, Kak. Embur bâli, ngonjhâng polè ghulâ. Saka'dinto mator. Korang pon langkong nyo'on sapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, malem arè mangkèn dhâbuèpon beliau Kiai Nasya'i Anwari, biyasana ojhân pas ta' ojhân. Alhamdulillah. Ollèna sarangan bisa. Ta' èsarang bisa. Karna para rabu ojhân panèka sè onèng toron ta' toron ghun Allah. BMKG padâ ta' tao. Hak prerogatif Allah. Kiamat, matoron ojhân, bâji' lem tabu', apa sè èkalakowa lagghu', matè è ka'emma, panèka lèma', panèka hak prerogatif Allah. Ayatnya jelas nèng dâlem Al-Qur'an. Dhâddhi, mon bâdâ orèng èpèntaè tolong sarangan ternyata pas ojhân, jhâ' ghighiri. Ro berarti kèng bâdâ sè lebbi maslahah, sè lebbi ngabhuto ka ojhân. Dan ternyata, ternyata, malem mangkèn nèka èstona jadwal mundur. Mènabi jadwal pertama malem Ahad, malemma, èngghi. Kèng dân kaulâ ternyata pas bâdâ jadwal tepelingsut. Kaambhun tengnga malemma. Kèng jhâ' sakènga malemma. Malemma ka'dinto korang langkong sampè' kol 11 malem sè ojhân. Jhâ' sakènga malemma. Berhubung èyèdhinè bân Allah malem Sennèn, alhamdulillah terrang. Kèng biyasana mon terrang, kabbhi ngakowa sè nyarang. Tagghu' nengko' jârèya. Ta' bisa jâ. Dhâddhi mon bâdâ ponapa sè terjadi neng odi' kaulâ ajunan, ka'dinto jhâ' sampè' suudzon ka Allah, karena ternyata Allah lebih tahu mana yang lebih bermanfaat dan aslah kepada hidup kita. Jelas? Mangkana rukun iman panèka para rabu sèjhâ'èpon dân kaulâ. Yang terberat itu adalah rukun iman sè nomer ennem rowa. Brrrr. Meyakini qada qadar pastèna Allah sè jhubâ' sè bhâghus panèka asli dâri Allah. Orèng ta' bisa. Saèngghâ jâèpon Ibnu Athaillah As-Sakandari sè nganggit hikam ghâruwa, usaha yang kuat ta' kèra bisa menembus aswarul aqdar, pagar takdir Allah. Karena semua yang terjadi, ka'dinto harus bertekuk lutut di hadapan Allah dan takdir Allah. "Wa ma tasya'una illa ayyasha Allahu rabbul alamin." Kalian tidak berkehendak, tapi Allah yang berkehendak. Coma, nah, bâdâ coma deh. Walaupun memahami sadhâjâna dâri Allah, tapè mon alako ma'siyat, jhâ' wat-maghâwat kèng kasokanna Allah. Mè' ta' abhâjâng, kasokanna Allah. Mè' azina, kasokanna Allah. Nyaman. Nèka nyamana kelompok Jabariyah dalam teologi. "Wa ma ramaita idz ramaita walakinnallaha rama." Kamu tidak melempar di kala melempar, tapi Allah yang melempar. Dhâddhi sadhâjâna èpabâliyâ ka Allah. Kèng ta' langkong nyo'on sapora, ghâlânon can rèng Bhângkalan. Walaupun kaulâ bân ajunan faham sadhâjâna kasokanna Allah, tapè abâ' jhâ' pas kol-mabungkol alako jhubâ' kèng kasokanna Allah. Jelas? Nèka bâdâ lokè'an bi'-dhibi' sè bâ. Kèng jhâ' bahas lem-dâlem ghâllu, karna padâ bân rèng akèla. Karna was-was tako' ta' soccè, jân ka dâlem, jân ka dâlem, jân ka dâlem, jân tatemmo bân pabri'en. Karna mon èkèr-pèkkèr urusan teologi, ka'dinto bhâkal tatemmo bân sè anyama ad-dauru wat tasalsulu, sè jâèpon Kè Bahir Sumenep aolèng. Ta' ètemmo konco' bhungkèlla. Bhender? Iyâ la ta' osa bahas tauhid, jhâ' ghân tellor bân ajâm ta' marè. Kemma ghâllu tellor bân ajâm. Arè sampè' sobbhu ta' marè, jhâ'. Nyan sèttong, "Wajâm, arè tellor kalowar dâri burina ajâm." Nyan sèttongnga, ajâm metto dâri dimma? Iyâ dâri tellor, iyâ pas kemmerè sè ghâlluwân. Padâ bân iman bân Islam, kemma ghâllu, padâ mabu', iyâ la dinah neng-neng lakonè bhâi. Jelas, ghi? Pon, kita lanjut. Berarti nèka ghun kaulâ aberri'na onèng ka panitia. Kenapa nyorot malem Senin? Kèng èkasokanè bân Allah malem mangkèn ma'lè samporna. Iyâ, mon asal takerjhât. Ma' yobâ bân kèyaè. Iyâ, bhâghus. Sanggup ta' wali ghulâ ngarep. Ghulâ sè resmi dhâddhi wali abit la. Wali murid. Sè la tello' ana' ghulâ. Wali murid. Orèng Madhurâ panèka mon andi' ana' duwâ' pas ngoca' pappo'. Anapa, can? Bhândhâna duwâ' polana. Mon andi' ana' tello', can hasèl sèttong. Huh, jhâ' mala bâdâ bhâi. Pon. Prolog pendahuluan selesai. Mari kita masuk kepada acara. Samangkèn acara Maulid Nabi Muhammad, Haul Akbar kedua, sesepuh masyarakat Dhisa Rombia Bârâ'. Dzikral Maulid, ka'dinto para rabu majlis yang paling baik sampai kapan pun. Sahibil Maulid, Al-Habib Ali Al-Habsyi pernah adhâbu, Sahibus Simtid Duror ghâruwa, "Masyi kama majma'il maulid." Tidak ada majlis yang lebih baik, yang lebih hebat daripada majlis maulid. Karena di dalam majlis maulid itu terkandung kebaikan-kebaikan yang tiada tara. Kaulâ para rabu sami mèkkèr, mon makompola orèng sampè' bânnya'an kadhâ' nèka, nèka parsadhiyâ'anna bârâmpa, Tad? Bungkosna roh. Ma' pas korang prèksa, ma' bâdâ panitia apa ta' tao jiyâ. Bâdâ 1000, 1000, 1000. 1000 bârâmpa? 1000 sè beredar undangan. Kèng nèka jhâ' 1000, lebbi rè. Lebbi dâri 1000 nèka sè hadir panèka. Mon pas makompola manossa lebbi dâri 1000 ra'-para' pèlèyan, ngabi'â bârâmpa juta? Hah? Ta' pagghun ètanya'aghi, bârâmpa'an kana' èkowa. Lerres napa bhunten? Tapè ghârâ-ghârâ maulid para rabu, kaulâ ajunan èrabuwi sareng katoronna Ghustè Kanjeng Nabi. Kaulâ ajunan ghârâ-ghârâ maulid rèng man-ka'dimman akompol. Ghârâ-ghârâ majlis maulid kaulâ ajunan mangkèn lè ta' ètemmo kamma sè soghi, kamma sè mèskèn. Ghârâ-ghârâ majma'il maulid kaulâ bân ajunan mangkèn toju' arèmpek bâdâ è bâbâ ta' èghâressa. Padahal jârèya becca. Iyâ rowa, becca èko. Dinah mon binè'an jhâ' la biyasa becca bânnè pabecca. Ngahohoho. Ngara teppa' ka bur-leburna. Ta' langkong, Bib, saporana. Mon ta' èghâjâ' ini ngèddhâ, Bib. Ghârâ-ghârâ majma'il maulid kaulâ bân ajunan samangkèn, Dhisa Rombia Bârâ' ternyata para rabu sè seppo menghargai usaha sè dhât-ngodâdhân. Karna ka'ènto pakompolna dhât-ngodâdhân. Sè ngodâ èberri' peran, tapè ngarghâin ka sè seppo. Ini adalah cita-cita Ghustè Kanjeng Nabi, mulai beliau ghi' bâdâ sowarghâna, sampè' mangkèn wafat ternyata èlanjuttaghi bân rèng Rombia Bârâ'. Insyaallah sajân barokah. Karena terus terang, kalau para pemuda tidak diberi peran, kaulâ ajunan ka'dinto sampè' samangkèn, maaf, maaf, siapa yang akan melanjutkan majelis maulid? Kaulâ mangkèn la pon lesso, adebat-debat roh. La marè la tella sakè' makè lè'èr. Sè ta' endâ' ka molod, pas adebat bân rèng endâ' ka molod, adâ' dâ' ghunana. Sè ta' endâ' iyâ pagghun ta' endâ', sè endâ' pagghun endâ'. Adâ' pas sè ta' endâ' pas noro' ka sè endâ'. Otabâ sè endâ' pas noro' ka sè ta' endâ'. Adâ'. Tapè kalabân cara kadhi ka'dinto, dhât-ngodhâdhânna dilibatkan. Binè'an muslimat-muslimat dilibatkan. Ka'dinto ètajhâ' terros ka sè kènè' ètajhâ'. Kaulâ yakin kalabân cara kadhi ka'dinto, 20 taon yang akan datang, majlis maulid ka'dinto pagghun bâdâ neng Rombia Bârâ'. Bânnya'an hasèlla nga' panèka. Torè makè taro'na sapè. Jhâ' ghung-tangghung, mon embi' kènè' ghâllu. Sè bâbâ, sè mèrengngaghi nèka, salaènna kèyaè bân habaib, salaèn habaib bân kèyaè. Nèka mon kèng èbitonga, 80% ta' kèra tao ka dalilla molodhân. Mana mon tao? Ko' molèya? Ghântè'èn, empèyan apidato, Pa'. Ta' kèra tao, kèng anapa ma' amolod? Karna molaè ghi' kènè' amolod. Dhâddhi mon nè'-kènè' nèka la amolod, ghi' dhâ-ngodhâ la amolod, ka'dinto neng è rekaman otaknya la lebur ka molod, la lebur ka sholawat, lebur banjariyan kadhi panèka, lebur ka dzurriyyana Rasul nga' panèka. Ghu'-lagghu' kaulâ bân ajunan, san la rajâ, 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 rajâ. Ta' osa soro, ta'. Makè la bâdâ aliran nè-bânnèyan, ta' kèra kèdingngaghi, jhâ'. Èpentèng mon ta' la-pola. Jhâ' orèng bâdâ ghun ta' tao ka dalilla. Kèng napa? Karna molaè ghi' kènè'. Maka pembiasaan kebagusan molaè ghi' nè'-kènè' akan berpengaruh bagaimana ketika dia dewasa. Ghedhâng nèka, kan ghedhâng nèka. Kèng dâ' ghedhâng. Oh, bâdâ, iyâ. Iyâ, rèya, bâdâ. Ju-kaju sè kènè'-kènè' panèka. Nèka para rabu bisa èbentuk. Bonsai èbentuk. Èpamèrèng, èpabungkol. Mon ghi' kènè'. Sella rajâ, bungkol, bungkol, bungkol. Sesuai bentukan molaè ghi' kènè'. Kèng mon la rajâ la dhâddhi kanaccem è bâdâ remma. Mon la dhâddhi kanaccem è bâdâ remma'a, mon la dhâddhi kan beringin è bâdâ remma'a. Yâ, mon terro èbentu'a ghâmpang nyarèyaghi senso. Ghârâjhi, wah. Otabâ ngallaghi kapak, tar-centar, wah. Kan mon la towa para rabu, molaè ghi' kènè' pajhât la ta' èbentuk bhâghus. San la towa, ècapo' panyakèt karebbhâ dhibi', ta' nèng bâlâi, bur-leburna mala'ana. Bâdâ, kan? Bânnya'. Mon bâdâ sakonè' ghâllu. Mon bânnya' èngghi. Sareng para habaib, sareng kèyaè parèksanè, bilâ sampèyan sè atobhât, dhâ. Oh, jhâ' nya'-bânnya' dhâbu, Bib. Kobhurân bi'-dhibi' sèbâng. Ajârè. Ghu sèpa' jâwâbhân kadhâ' jârèya. Kullu ma'siyatin, sè ulang. Kullu ma'siyatin min kibrin la yurja ghufranuha. Bân-sabbhân ma'siyat sè tombuna panèka kèng karna sombong, malarat sè èsapora, tidak bisa diharap èsapora. Sèra contona, Iblis rowa. Aba wastakbara wa kana minal kafirin. Torè ghulâ bherri'na conto. Maaf, tokang syuting. Lè padâ bâdâ lakona. Iyâ, jhâ' padâ èbâjâr. Arèya kaju. Kaju. Neng-neng ra. Arèya media pembelajaran, Buk, nyamana, Buk. Jhâ' mon soro asakola kabin, bât. Arèya kaju. Iyâ. Pon, angghep kaju. Ghulâ mator. Nabbhi Adam ka'dinto sè pas melanggar ta' atoro' dhâbuna Allah, bânnè kèng ollèna sombong. Ollèna napa? Hoak, hoax, sowak. Sèra sè aberri' kabhâr hoax panèka? Sètan. Endâ'na sètan. "Wa qala ma nahakuma rabbukuma an hadhihi syajarah illa an takuna malakaini aw takuna minal khalidin." Sètan, Pak, ngoca', bânnè adhâbu. Apettha. "Ma nahakuma rabbukuma an hadhihi syajarah." Ta' alarang Pangèran empèyan, hè Adam bân Hawa. Anapa ma' alarang dhâri ma'-manyemma' ka ka'-bhungka'an nèka? Samata-mata kèng sampèyan tako' dhâddhi malaèkat bân tako' langgeng bâdâ è sowarghâ. Dhâddhi sampèyan soro jhâ' nyemma' ka nèka kèng empèyan ma' lè dhuli ondur dhâri sowarghâ. Empèyan mon terro abiddhâ neng sowarghâ, kakan. Saya ulang, kakan. Pelanggaran Nabi Adam nè bânnya'. Napa? Nabi Adam èdhâbuwi sareng Ibu Hawa, "Wa la taqraba hadhihi syajarah fatakuna minadh dhalimin." Jhâ' ma'-semma' bâ'na sè kaduwâ rèya ka kaju rèya. Bâ'na jiyâ bhâkal dhalim. Tapè ternyata Nabi Adam bânnè semma'. Ayo, pelanggaranna bârâmpa? Nyemma' satu pelanggaran. Yang kedua, adhâ'âr pelanggaran yang kedua. Paham? Bârâmpa pelanggaranna? Dua. Tapè ternyata Nabi Adam èsapora. Anapa? Karena Nabi Adam ka'dinto sampè' melanggar parèntana Allah, bânnè adhâsar sombong, tapè adhâsar ollè napso terro abiddhâ bâdâ è sowarghâ. Kèng mon Iblis, bârâmpa kasala'anna? Sèttong, soro asojud ta' endâ'. Fasajadu illa Iblis. Kabbhi malaèkat asojud ngormat ka Nabbhi Adam, kacuali Iblis. Arapa Iblis ma' ta' ngormat? Arapa Iblis ma' ta' sojud? Alasanna tello'an, aba, cengkal, wastakbara, sombong, wa kana minal kafirin. Iblis jârèya orèng ta' bersyukur nè'mat, kafir. Dhâddhi makè kasala'anna sèttong, kèng mon tombuna dhâri sombong, ta' èsapora. Tapè marè kè duwâ' kasala'anna, kèng tombuna bânnè dhâri sombong, kèng ollè nafso, èsapora. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngartè, Bu? Iyâ, dâ' iyâ. Arè mon mondhuk ngabi bârâmpa, man, Bu? Ngghi, maghi mondhuk kèyaè, maghi ta' pelengngen kèya. Kèna saè, wah, mondhuk ka dâlem, sampèyan. Wah, towa sampèyan nè. Pelengngen. Wah, seppo ngakènè. Wah, towa ngakènè. Wah, mondhuk polè ka pondhuk. Wah, jâ' iyâ. Ètokol nokol kadhâ'. Ustad andi' roko' bâk mapan ta' èpamèlo bân morèd, jâ'. Absen salbut. Pan Bahri ta' maso', kamma, ngarè'. Bun Bahri ta' maso', dâ'emma, ra-kora. Salbut. Alhamdulillah, barokana dât-ngodâdhân kompolan è ka'dinto pas èghâbâyyaghi kelas besar. Aro tèro buru bigiro. Nèka nyamana jâ' sakèng mahasiswa, Stadium General. Èngghi, pas èdhâtengngè ghulâ, ghulâ soro morok ka sampèyan. Iyâ tao, bâ' ngartè, yâ. Iyâ, mo-temmo dhâggi' jâ' bârâmma. Dhâggi' pas èkowa' bârâmma pidatona Kè Muslim. Libur, èkowa'. Apa èssèna ko' ta' tao kèya, yâ. Engko' dulu sa' ghellâ' kè tabu ko' èwa. Yâ, alhamdulillah. Kè tabu. Oke, ngènom ayo. Bismillah. Ta. Jâ' rèng mon pangajiân, bâh, dâ' ghâjâna sakalè, bâh, ngoca', "Jâ' onjhâng polè, ro." Ma' bâh dâ' iyâ, yu. Iyâ, lè bâdâ remma polè. Mangkana abdhina, Bib, mènabi nerrangaghi, èngghi sakaènto, Bib. Èngghi ghâjâi, ghâjâi, pamaso'. Ghâjâi, ghâjâi, pamaso'. Dâ' rem. Abhânta sala, ta' abhânta sala. Adhu, akopa'. Ghâjâi, ghâjâi, pamaso'. Dhâddhi maghi abit èghârâ' sakejjhâ'. Pas ngoca' sè bâbâ, "Ghun dâ' iyâ?" Yâ. Padahal la sakè' tengnga. Pas ghun dâ' iyâ, èkowa. Arapa? Jâ' ta' èghârâ'. Arè, yâ, bâgi buru dâteng. Ko' padahal la ollè 20 mennit la. Molèya, yu. Èngghi pon, yu, polè, polè. Pon. Mangkèn kaulâ matora orèng mabâdâ dzikral maulid. Ghulâ nerrossaghi adhâbuna kèyaè ghun ghi' buru sè sambutan ghâruwa. Tèngghi. Arè, maya. Arapa? Aponapa ma' ghi' buru èdhâbui raudhah min riyadhil jannah molodhân panèka? Karna sanèka para rabu. Bâdâ duwâ' nè'matta sowarghâ èpatoron mangkèn. Terro onèng sampèyan? Sèttong. Tenang. Al-itmi'nan fil qalb. Tenang. Sampèyan sè bâdâ è pangajiân mangkèn ta' kèra enga' ka otang, jâ. Adâ. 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 Sessa'an ta' enga', jâ. Sè ta' kerrèng, ro, ta' enga', jâ. Makè ghi' buru marè atokal bân akè, ta' enga', jâ. Ta' enga', anapa? Bhunga. Bhunga. Mangkèn panèka, dhu malarat, nèng sè pas bâdâ orèng sè pas mabhunga, karna bhunga rè urusanna atè. Mon bhunga ghun nèng bibir malolo kan lip service nyaman. Arèya mon ghun bhunga ghun nèng bibir malolo ta' bisa, jâ. Tapè mon urusan bhunga ta' bhunga rè atè, mangkana rassa ta' bisa ècarèta'aghi, rassa kodhu èrassa'aghi. "Man lam yadzuq, lam yadri." Sapa orèng sè ta' tao arassaè, ta' kèra tao, jâ. Dhâddhi mon bâdâ rèng atanya ka rèng la marè akabin, rèng akabin nyaman, yâ. Bâ jhâ' jâwâb, sala. Bârâmma? Oca', Pa'. Dhuli kabin. Ta' ngèdhing kabhâr lambâ' bâdâ orèng ta' endâ' akabin korang gara-gara lebur ka manèsan nyèyor. Sampè' ghighina dâlâ abilu' rè. Bâbâr, jhâ' la towa bilâ sè akabin, apa, Wa'? Yâ, pa' nyamanan manèsan nyèyor. Eppa'na mah ngoca', "Kor pas nyamanan manèsan nyèyor, ollè samalem bâ'na pèssa ta' arapa, jhâ' engko' tanggung jawab. Dinah bi' engko' nyarèyaghi laèn tang manto." Iyâ, mayu la, kabin. Kalagghuna èbukka' kamarra, ètanya'aghi kemma nyaman. Manèsan nyèyor lècèr-kalècèr lè ta' ètemmo dâ' remma. Kan berarti ta' osa kabâlâ, jhâ'. Pagghun nyamanan sè di attasna manèsan nyèyor. Rasa tidak bisa dirasakan, memang rasa harus dirasakan. Rasa tidak bisa diceritakan, itu tidak bisa, dak. Bâdâ dinna'. Orèng soghi kowat aghâbây roma arghâna sa M, bhunga. Orèng mèskèn kowat aghâbây roma namong ngabi' 100 juta, bhunga. Jhâ' sakèng bâdâ tèmbhângan kabhunga'anna, padâ sè 100 bân sè miliar. Orèng soghi andi' otang sa M, plengngen. Orèng mèskèn andi' otang 10 juta, plengngen. Plengngen sè soghi sè andi' otang samiliar bân sè 10 juta sè mèskèn, jhâ' sakèng ètèmbhâng, padâ rassa. Sehingga rasa, perasaan itu memang merubah keadaan. Orèng rè mon bhunga makè abit ta' èghâressa, jhâ'. Jhâ' lèrpo' è bâbâ, jhâ' apa. Arapa? Bhunga. Kèng mon rèng tè'-dântè'an makè nèng sakejjhâ' abit. Karena memang menunggu itu adalah pekerjaan yang paling membosankan, terutama menunggu kepastian. Mon la towa la neng-neng, yu. Usul, usul, aduh, aduh, dhi' rassa dimma. Jhâ' la bhârâng la po' ta' kajhâpo'. Dhâbuna Kè Muhyiddin Abdus Somad, wa. Mawaddah rèya cinta kaangghuy dhât-ngodhâdhân. Aom-ro'om, aom-ro'om bergairah polè. Aom-ro'om, ro'om, ro'om bergairah polè. Mon rahmah jhât kaangghuy po-seppo, bânnè aom-ro'om la balsem. Nya' kaju potè, pa'bung cap kapak. Sè lakè' tèdung è kobhung, sè binè' tèdung è kamar. Pas ngoca' sè binè', "Bilâ sè maso' ayo èkowa." Malem Jum'at manès temmo to'-bâto'an sè lakè'. Pas ngoca' sè binè', "Ma' katon bâk tadhâ bâk mapan rèya èkowa." Ternyata maso' ongghu ka kamar lojhân bhunga. Pas èbukka' kalambhina sè lakè', "Oh, wuh, jhâ' cè' bhungana." Kèng san pas lakèna mokka' kalambhina pas napang, "Kerrèkaghi, Lè'." Balsem polè. Para rabu sebutan. Tenang. Sè nomer 2, nè'mat sowarghâ napa? Along-polong. Along? Orèng along-polong nè barokah. Tha'amul itsnain kafi tsalasa, dhâ'ârna rèng kaduwâ bisa cokop ka rèng katello mon along-polong. Rèng katello bisa cokop ka rèng ennem along-polong. Ma' bisa? Bisa ghun èmbâng. Coba sampèyan mon adhâ'âr bi' kadhibi'. Wah, sèkot tellor èlang. Iyâ, Bu, can aghureng tellor. Wah, iyâ, tello'an ghellâ'. Ma' tadâ', Bu. Eppa'an ngakan kandhâ' ghellâ'. Kan mon adhâ'âr areng-bhâreng bâdâ apa ya, pembelajaran. Dhâddhi mon ngakan, jhâ' mangghung tenang kacèr. Ghun tenang kanan. Bang, ompa. Baca du'ana ghâllu. Iyâ, Bu. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. La, la, kakan. Embu'en langsung nganga. Bâh, ma' ta' maca bâ'en, Bu. Ma' ghun engko' sè soro. Pas ngoca' nèng embu'en, arowa du'ana na'-kana' PAUD. Engko' la towa. Ana'na pas adhângnga ka attas, "Ya Allah, bilâ sè towa alè ta' osa maca du'a." Arassa jhâ' abâ'na dhibi' jârèya. Anèka nè, mon kèng pas untuk pribadi rè, kè, nangghâ'â pangajiân sampè' aèbuwân kadhâng nèka ngabi' bârâmpa ratos, kè. Bânnya' ongghu, yâ. Kangko' bhâi bârâmpa. Bâi ghâllu, ra. Tèro bârâmpa. Apa, i? Syuting nè. Ko' mon ka Habib tako'. Essona bârâmpa? Boh, berkat. Kèng berhubung ollèna long-polong, ta' gressa jâ, bhâng-sombhâng. Ko' 10 bungkos, ko' 20 bungkos, ko' 30 bungkos, engko' 40 bungkos, engko' anona, kan sombhângnga bârâmpa. Bâdâ sè nyombhâng pèssè, bagus. Bâdâ sè nyombhâng tenaga, polana tadâ' pèssè, bagus. Bâdâ sè nyombhâng bhânta, kèng ta' nyombhâng pèssè, bagus. Abhânta malolo. Mayu, mayu, mayu. Bi' orèng bâi koca', "Bân mabânta malolo, bân." Tapè ta' nyombhâng, engko' rè motivator. Apa motivator? Tokang sothok. Mon sè sothok la berangkat paghi' nyothok malolo. Sè nomer empa', nyombhâng manglo, manglo malolo. Dâremma dât-ngodâdhân lèma' pas tèro bâi bâdâ iyâ, arè bâjâna, mon ghun dâ' iyâ, dâ' iyâ, mangkè sapa tao. Bhender. Habib ghellâ' maos sholawat. Bârâmma Habib sholawat? Baca dhibi'. Mon ta' salbut, yâ. Bâdâ sè ngoca', "Bârâmma pidatona Kè Musleh?" Ta' cocok, yâ. Arapa? Kurang sistematis. Iyâ. Yâ, ongghâ tè dâna tè. Katoju'i patè. Tegghu mè' katè. Mon ta' tao nyelat, iyâ. Ah, ngetter iko. Aro ghi' ta' ongghâ la ngetter. Tapè mon ongghâ ka Anur dâ'. Apa rèya nèko? Kèyaè ghi' buru sambutan. Ma' dâ' iyâ sambutan. Ongghâ, ongghâ. Wah, ghi' buru mongghâ aèng, kemma sè mongghâ aèng? Haram ngètèk ghi' buru ghi. Yè, ngètèk mè. Ngètèk, ghun maongghâ rè, kè. Ta' pernah ghu' mik jâ. Ngètèk, ibu dâ' remma, kemmes. Iki, bhender. Sè nyabâ aèng ro ta' ètemmo jâ, kemmes sè sèlèn arèya. Ta' sèlèn bâkona singgung bân kèyaè. Ta' sèlèn. Kan bâ' akoto' ghi' buru. Larutan ghi' kè, wah. Iyalah, larutan. Jhâ' bur-lebur manglo orèng. Orèng sè èpanglo ampo lebbi bhâghus katèmbhâng sè manglo. Apa ya? Ya, Bos. Ayo, ayo. Iyâ, iyâ, arè, Bos. Aro jhubâ', aro ta' kenna, aro ta' lebur, aro ta' pèlak. Arè, ghârighi' sè nojjhu ka orèng nèng sèttong. Gheng sè nojjhu ka sè nojjhu, arè tello'an, arè. Berarti rèya sè nojjhu, arè tello kalè lebbi ta' kenna. Masa' padâ, yâ? Aro ta' lebur. Ah, stroke jârèya. Ngerrep rè dâ' iyâ. Tangghi, Pak. Kèngèng kabânnya'an orèng panèka mon dinasehati ndak mau, maunya menasehati. Padahal dalam Al-Qur'an kalimatnya ngangghuy wazan tafa'ala, musyarakah, wa tawasau bil haq, wa tawasau bis sabr. Tawasau, tafa'ala, saling, saling, saling. Paènga'. Ayo, acarèta Nabi Muhammad ghulâ. Sareng anu, kan molodhân dia. Apalah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala Muhammad. Iyâ, lènga'. Kan bâdâ jhâ' dhâbu nèng Sa'adatud Darain, mon kaloppaè dhuli maca sholawat. Ènga'. Dhâddhi, bân mon otang ta' lem maca royo, ta' enga', maca sholawat. Sayyidina Abu Bakar mattowana Ghustè Kanjeng Nabi kèng sahabat. Ka'dinto è bâktona hijrah ka Madinah, sareng Rasulullah ka'dinto èajhâk, "Ajunan ngèrèng abdhina." Mattowa kèng sahabat. Kèng hebat makè mattowana. Makè mattowana hebat mon ka Kanjeng Nabi. Lu marèn carèta'aghi. Jhâ' ru-kaburu. Dhâri bhungana, Sayyidina Abu Bakar polana èajhâk ka Madinah, pas asadhâka jhârân. Jhârân. Jhâ' sakèng mangkèn asadhâka Innova. Asadhâka Innova. Yâ, ini. Nabi Muhammad nèka ternyata makalowar obâng. Ka'dinto obângnga. Bâh, ampon ka'dinto sadhâka dhâri abdhina, bâh, ampon. Tika pondhut. Tèngghâl mangkè ta' sapertèna. Yâ pon ulama, napa maksodda nèka? Mon berjuang, padâ kodhu namen bhândhâ. Ta' anyama berjuang mon ta' berkorban. Cengngeng. Bâdâ sètan lèbât ngèra. Cengngeng. Wah, apa? Tèngghâl nèka. Dhâddhi padâ berkorban. Ah, bâgi, Pak. Pas ternyata è malem ka'dinto ghentèng. Sè aghântè dâlemma Kanjeng Nabi ka'dinto mantona kèya, Sayyidina Ali. Bângaseppona para habaib nèka. Sayyidina Ali. Lho, nèka, Pak, aghântè tempat pasarèna. Ghi' ngodâ rè, kè. La sanggup, lè. Aku tèngghâl abdhina sè aghântè. Buh, ghâjâ' moso, grobok, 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 grobok. Ajâgâ ampon. Sayyidina Abu Bakar ngètèk, potè ollè. Rasulullah adhâbu, "La takhaf, wa la tahzan. Innallaha ma'ana." Jhâ' ko'-tako', jhâ' sa-sossa. Allah bersama kita. Langsung pas èbâcaè, "Wa ja'alna min baini aidihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghsyainahum fahum la yubsirun." Das! Ah, lomampa neng è adâ'na moso, ta' peddhâng, yâ. Ghi' jhâ' angghuy ngèco' sapè, rè. Grobok, grobok, grobok. Ongghâ ka Gua Sur, maso' ka dâlem kaduwâ'ân. Ternyata moso sudah mengendus. Arèya bâdâ Muhammad è attas, ro. Èntarèn ka attas, è attas. Ternyata adâ' bâ' ka attas. Moso neng bâdâ è adâ'na. Gredep, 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 gredep. Grobok, grobok. Moso bâdâ è lowar. Rasulullah bâk pucet. Bâk pucet. Duh, pas èpangghi. Dâ' remma, bârâmma. Sayyidina Abu Bakar pas adhâbu, "La takhaf, wa la tahzan. Innallaha ma'ana." Jhâ' ko'-tako', Nabi. Jhâ' sa-sossa. Allah bersama kita. Sè ghellâ' sèra sè maènga'? Nabi Muhammad. Mangkèn sèra sè paènga'? Nabi Muhammad. Saling berwasiat, salang paènga'. Patang paènga'. Nèka conto nèka. Ghulâ mangkèn maènga', ghu'-lagghu' paghun èpaènga' bân orèng. Ampon, kè, ta' lebur, kè. Tao napa sampèyan? Lah, jârèya ta' lebur dhâddhi orèng kadhâ' jârèya. Oh, sanèka, ghi. Lah, rèya. Dhâddhi paènga'. Samangkèn, alhamdulillah, dât-ngodâdhân ngarghâi ka saseppo. Saseppo mangkèn panèka ngormat ka saseppo. Saseppo mangkèn ngarghâi ka dât-ngodâdhân. Maka orèng-orèng enga' panèka sè bhâkal ngaollè syafaat dâri Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena Kanjeng Nabi ampon jelas, "Bukan golonganku, pemuda yang tidak menghormat kepada yang tua-tua, yang tua tidak menyayangi yang muda. Bukan golonganku yang tua tidak menyayangi yang muda, dan yang muda tidak menghormat kepada yang tua. Bukan golonganku." Mon la bânnè golonganna dâ' remma. Kèng ghulâ bân panjhennengngan, alhamdulillah, mangkèn golonganna. Dhâng-kadhâng sè towa ngocol towana, sè ngodâ ngocol ngodâna. Bilâ sè tatemmowa, mayu. Padâ bân mattowa bân manto sè ta' lem bhendher. Nyang mattowa, "Tao, mon tang manto satèya. Persis patè' potong, wai." Dâ' remma tèdung-tèdung mella' ngakan polè. Mantona padâ dâ' iyâ kèya entar ka tatangghâ. "Tao, mon tang mattowa." Apa bârâmma ngaranyam dâlè, kok. Bilâ sè tatemmo arèya? Ta' tatemmo. Mangkana mon mattowa, mon bisa, kèng bânnya' ta' bisa, kèng mon bisa, jhâ' dâ'-bidâ'âghi manto soghi bân mèskèn. Ta' ollè. Iyâ, mon mantona nyambi mobil, ya Allah, tang kompoy dâteng. Tang kompoy dâteng. Èpenco' è long kompoyya, mbak kerro. Dâri kompoy sè ta' andi' apa, pas ngoca', "Mellèya pentol, Pa', mènta keppa'na, ra." Ta' ollè. Sabâb napa? Mon mattowana songkan padâ andi' jasa, sè soghi, sè majârna masakè'na, sè mèskèn, sè ajâgâ'â. Terros, po'-popo'en sè ajâgâ. Sè ngèlaè sè ajâgâ. Sè soghi ghun nelpon. Ta' korang pèssè, yâ. Ngoca' sè mèskèn, "Ajâgâ, ra." San la molè, la èbâjâri bân sè soghi ngabi' 25 juta, ya Allah, pas bânnya' rèng nyapot, sè èbahas sè soghi malolo. Ma' pojhur andi' manto soghi, ko' èbâjâri ngabi' 25 juta, èko. Sè mèskèn pas ngoca', "Adâ' la kaloppaè ka popo'en." Padahal popo'en wa ghi' ta' èbuwâng, èko. Pak, Bu, tinggal sampèyan maghi mèskèn, kor sabbhâr, insyaallah sampèyan maso' sowarghâ dâ'-adâ'. Jhâ' pon bhâkal maso' sowarghâ 500 taon sabellum sè soghi. La marè lesso ro sè soghi ghi' buru maso'. Pas temmo takerjhât. Boh. Apa dâ' bâ'en? Abit kola, Ji. Ma' maso' kadâ', bân. Yâ, mellang, Ji. Yâ, bân lambâ' terro apa teka hajhân ko' dâlâ matè èbher. Yâ, dhi-ghântènan, Ji. Nah, iyâ. Bâdâ bidadari, yo. Ambi' empa' kola, Ji. Bidadari raddhin, jân, yo, lagu, yo. "Walau tafalat fil bahri wal bahru malihun la asbaha ma'ul bahri ghadaqa." Jhâ' sakèng acopa ka aèng tasè', aèng tasè' accèn, ghuru, wah, tabâr. Adâ' mon ghun rèng lenteng, lè. Adâ'. Iyâ, ghândhing adâ'. Adâ' paraddhin. Mon cobâna rèng è bhumè rè makè la raddhin dâ' remma ghun cok-cocokna tambâna ra-bârâ ro. Temmo budhun, tambâi, copa, bâceng, kan èkowa. Jâgâ tèdung, ècopaèn, wis ono, leddhu, Pak. Arapa? Pelengngen ro ngèdhing bâu. Maghi budhun, bah, kalowar bân ghi-sèghin. Ta' bisa, jâ'. Termasuk sowarghâ kabbhi. Kèng, insyaallah, mènabi ommat Nabi Muhammad. Insyaallah. Insyaallah. Pokokna can sè ghellâ', ta' abâ, ta' cengkal. Sowarghâ. Sowarghâ. Arapa polana? Ayo, èkabâlâ. Adapun yang pertama, si, jhâ' ghellâ' malolo sajhâm korang 15 la. Pateppa' bitonganna. Ko' molèya? Yâ mellang, mon atoro' rèng binè' bilâ sè marèya. Korang malolo. Lu jhâ' ghi' ta' marè la mènta tamba polè. Marè dhingngaghi ghâllu. Pertama, ommaddhâ Nabi Muhammad ka'dinto para rabu dengan ibadah standar saja masuk surga. Allahumma shalli ala Muhammad. Bâdâ hadis riwayat Imam Muslim. Rasulullah adhâbu, matorè bân sahabat, "Ya Rasulullah, mator sanèka." "Ara'aita idza shallaitul maktubat, wa shumtu Ramadan, wa ahlaltul halal, wa harramtul haram, wa lam azid ala dzalika syai'an, a adkhulul jannah?" Faqala, "Na'am." Rawahu Muslim. Kanjeng Nabi, kadhi ponapa pendapat ajunan mon abdhina ka'dinto abhâjâng kop-cokop lèma bâkto ta' bâ-nambâ polè? Apasa kop-cokop Ramadan ta' bâ-nambâ polè? Terutama binè'an, empèyan mon apasa sunnah, kecuali puasa Arafah bân Asyura, kodhu amit ka sè lakè'. Ngèdhing? Empèyan asaora ghuru jâgâi sè lakè'. Ka', kaulâ apasa'a lagghu', èkabhuto napa enten? Lah iyâ, bhender. Sè lakè' pas ngoca', "Ko' polana ta' jhâlâna, jhâ' sakèng kaulâ, ako adâ' pangajiân lagghu', la jhâ' apasa." Iyâ. Èkabhuto. Iyâ. Ella la, jhâ' apasa. Ternyata san ta' apasa ongghu, pas adâ' apa. Dâlâ ra'-para' maghrib pas cermet. Tapè ta' èbâghi apasa. Tapè adâ' pa-nyapa. Iyâ la dinah, empèyan paghun ollè ghânjhârân atoro' sè lakè'. Ngèdhing? Si, aja, si. Aja la bhender ya, kana. Arèya ollèna pangajiân, ya. Terros? "Wa ahlaltul halal," abdhina alakonè bhârâng halal. "Wa harramtul haram," ai ijtanabtuhu, abdhina ta' ngalakonè bhârâng haram. "Wa lam azid dzalika syai'an, ala dzalika syai'an." Abdhina ta' bâ-nambâi polè, Nabi. "A adkhulul jannah?" Bâghi maso' sowarghâ abdhina? Qala, "Na'am." Èngghi maso' èko. Maso', obus ghu-lagghu rèya. Dâ' karèna rèya, dâ'. Sowarghâ kabbhi rèya. Kèng matoro', ah. Bâdâ sè matoro' kaulâ. Terutama dâ' ka para habaib, akowaghi abdhina ghu-lagghu. Jhâ' kennal bân ajunan. Bâ iyâ, kè. Empèyan sè nèka kèya, mon maso' sowarghâ jhâ' dur-jhâlâ-dur. Sambi tolè Musleh tako' ta' kèpè. Ko' wae kowa. Kadhâ' kè. Haram sèmpet to bân ko'. Metto. Engko' lè parèpot èpacaca dâlâ sajjhâm. Padâ-dâdâ. Ayo, janjian sè tè. Mon kaulâ ta' kèpè, kaulâ ta' maso', empèyan maso', sarè sambi kaulâ. Empèyan sè nèka kèya, kaulâ maso', sarè bân kaulâ. Kèng rèya mon padâ salamet, mon padâ ta' salamet, jhâ' rè-sarèyan, jhâ'. Yâ kèng la padâ ta' ghenna rèya la. Mertong. Adapun yang kedua, orèng nèka mon ommat Nabi Muhammad lebur maos shalawat ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa polè bâ noro' ghellâ' Majlis Al-Banjari Kanzul Ahbab. Ka'dinto dibimbing oleh Habib Alwi Al-Baiti ghellâ'. Hei, yâ èdingngaghi. Orèng rè mon lebur shalawat, insyaallah maso'an sowarghâna ghâmpangan. Anapa? Andi' rèng dâlem. Mbak, nèka korang bârâmma. Rèng Gending nèka ampo bâdâ sè namen bhâko ghi. Yâ, bânnya' padâ bân roma. Kèng mon bhâko ècapo' ojhân, nyabâ, bâ. Sala nyabâ can rèng Gudang, ngis. Nyabâ, ngis. Aro mon pamaso' ka gudang, ta' ètarèma jhâ' jhubâ' kualitassa. Kèng makè jhubâ' kualitassa, mon terro maso'a ka gudang, kodhu andi' tokang tèmbhâng rèng dâlem. Pakellar pajhubâ'i lèbât budi, Ka'. Ètanya'aghi bân jhurâghân, "Mayu pamaso' jhâ' bâ'-jhubâ' jâ'." Tang kanca rè, "Iyâ tao, èko." Eh, halo. Rèng Gending bân sè neggu' emmik. Mon habaib ghulâ tako'. Sè neggu' emmik rè. Arè rè. Sè bâ'-jhubâ' rè. Èdingngaghi. Arèya bânnè ghun jhubâ' mowana malolo sè neggu' emmik rè. Terros ka lem-dâlemma bucco. Jhâ' sakènga sabâ, jhâ' sakènga bhâko. Ngis. Jhâ' ghellâ' dâ-padâ bân, Buk. Ngis. Kèng lebur maca shalawat ka Ghustè Kanjeng Nabi. Ka'dinto bâ èkennal bân Kanjeng Nabi. "Ma min ahadin yusallimu alayya illa raddallahu alayya ruhi hatta arudda alaihi salam." Sapa bhâi sè ngolok salam ka sèngko' lèbât shalawat, è bâktona jârèya tang erroh polè èpabâli ka tang bhâdhân, sampè' engko' jârèya pas males ka shalawatta orèng jârèya. Mangkana mènabi bâdâ orèng maos shalawat ka Habib ghellâ', bâdâ kadhâng dhâbu, "Ya Rasulullah, ji'na liziyarah qasidina, nartaji minka syafa'ah inda rabbil alamina." Ka'dinto ngangghuy khitab, seakan-akan Nabi bâdâ è ajunna, "Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika, alaika, alaika." Bâdâ è ajunna. Anapa? Karna orèng mènabi maos shalawat dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, ka'dinto para rabu èpadâpa' ka Kanjeng Nabi, bân Kanjeng Nabi ajâwâb salam orèng panèka. Boh, jhâu Kè Musleh, Gending Madinah. Èsangghu bâdâ è Madinah Nabi dhi. Astana bâdâ è Madinah. Saya ulang, astana bâdâ è Madinah. Nabi bâdâ è ka'emma? Nabi bâdâ fil mala'il a'la, bâdâ è kennengngan sè palèng tèngghi. Buktèna ponapa? Bâdâ katerrangan. Mon bâdâ kopèngnga sampèyan ka'dinto amonyè, wing. Ghâruwa dhâbuna Kanjeng Nabi, mara bâ'na dhuli ngolok salawat, maca salawat ka sèngko'. Pas bâ'na maca, "Dzakarallahu man dzakarani bi khairin." Allah malar moghâ nyebbhudhâ bhâghus ka orèng sè nyebbhut bhâghus ka sèngko'. Karna orèng sè èsebbhut kopèng nèka wing, ghânèka berarti perpan èrasanè bhâghus bân Kanjeng Nabi fil mala'il a'la, bâdâ nèng è kennengngan sè palèng tèngghi è sowarghâna Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Oh, mon bâdâ acuwèng bangon nyol sapa rasanana? Sahabat lambâ' adhâbu, "Dhâremma kadhi ponapa, Nabi? Ma' pas ajunan madhâbu mon Juma'at soro pabânnya' maos shalawat. Jhâ' èpon, jhâ' èpon. Ommat ajunan soro bânnya' maca shalawat, èpapeddhâng ka ajunan orèng sè maca shalawat, padahal ajunan la ancor bâdâ è bhumè." Sahabat nèka sè mator, hadis sahih congo'. Apa jawabna Nabi? "Innallaha harrama 'alal ardi an ta'kula ajsadal anbiya." Saongghuna Allah ngarammaghi ka bhumè ngakan bhâdhânna para nabbhi. Ma' dhâddhi bhâdhânna para nabbhi. Abuya Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki Al-Hassani pernah adhâbu, "Bâdâ tello' orèng sè bhâdhânna ta' kèra èkakan bân tana bân ola' ta' kèra èkakan. Sèttong, orèng matè syahid. Dua, orèng hafal Al-Qur'an. Tello', orèng tokang adzan è masjid." Habib Lutfi Pekalongan pas nambâi, orèng sè lebur maos shalawat ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pas padâ dhâbu molaè dâri Kanjeng Nabi, "Syafa'ati li ahlil kaba'iri min ummati," tang syafa'at jârèya bi' engko' èsadhiyâ'aghi dâ' ka tang mat-ommat sè jâ-rajâ dhusa. Èambâ'â bân engko' ghu'-lagghu'. Èambâ'â ghu'-lagghu'. "Li ahlil kaba'iri min ummati," kabâgiyân sè bâ-nyabâ ngès rè. Sè co'-bucco' rèya, tamaso' sè neggu' mik rè. Dhâddhi ghu'-lagghu' bân malaèkat pas ètanya'aghi, "Dâmma rèya?" "Ka sowarghâ." "Sapa nyoro?" "Nabi Muhammad." "Iyâ tao mon dâ' iyâ." Yâ, rèng dâlem. Ma' pas sanèka sampèyan aberri' istilah, lèkas ngartè, ro. Lèkas ngartè. Ma' èsebbhut rèng dâlem Kanjeng Nabi, ta' èsebbhut rèng dâlem dâ' remma, ma'. Jâ' Kanjeng Nabi adhâbu, "Ana awwalu syafi'in, wala fakhr. Wa ana awwalu musyaffa'in, wala fakhr. Ana sayyidu waladi Adam, wala fakhr." Engko' sè partama sè bhâkal nolongnga. Bân engko' orèng sè partama sè èyèdhinè nolongè. Engko' pimpinna ghu'-lagghu' manossa kabbhi. Ta' ngoca' rèng dâlem. Allah paghi' adhâbu ka Nabi Muhammad, "Isyfa' tusyaffa'." Lalong-tolongè sapa sè èkasokanè bâ'ân. Bi' engko' èyèdhinna. Hah, pas ta' semma' ka Kanjeng Nabi. Dâmma. Pas ta' maca shalawat. Dâmma. Pas ta' masemma' ka dzurriyah. Yâ, èdingngaghi. He, halo. Sè bâdâ, sè bâdâ, sè bâdâ, kabbhi, tamaso' Musleh. Èngghi? Kaulâ bân sampèyan nèka, mon kèng jhât ngambuwâghi ibadah, dâmma ayu. Sè ngoca' wah bhâghus-bhâghus, ta' bisa, kan? Ta' bisa. Sholat berjamaah sengka. Makè semma' bân masjid ta' tongghâ jâ. Ajâriyâ nyaman semma' ka tower kèng ta' mèlo sinyal. Kan bânnya' rèng semma' ka tower kèng ta' mèlo sinyal. Bânnya'. Dhu jhâ' semma' ka kèyaè, wah, ta' towa cabis. Dhu jhâ' wal-juwal neng seddhina asta sè karamat-karamat, paghi' ta' tomantaran ka asta. Kan ta' mèlo sinyal, jâ. Anjâ dâ' iyâ, jhât mon semma'-semma' rè ta' èarghâi. Buktèna apa? Dhu jhâ' sampèyan mon èbâlâi lakèna sampèyan ta' ngèdingngaghi. Arapa? Semma' ghâllu. Coba èbâlâi ghulâ, rèng jhâu, pas ngoca', "Oh," èko. Padahal bhânten lakèna dâ-padâ bân sè èkoca' ghulâ. Arapa? Semma' ghâllu. Kan sampè' bâdâ bahasa, ghuru. "Zur ghibban tazdad hubban." Bertemulah jarang-jarang, maka akan bertambah cinta dan kasih sayang. Duh, akopa'. Sè nomer duwâ', ghulâ bân sampèyan nèka mon sè anyama maksiat mangkèn, ghâlânon. Ta' osa nyarè, ten. Caterraghi. Mon lambâ', mon orèng sè nèka nè. Ta' tatemmo jhâ' bân maksiat. Kèng mon satèya, arèya. Tatemmo pagghun. Arè smartphone, rè. Soro nyarè apa bhâi endâ', rè. Qur'an mayu, hadis mayu. Gisel, mayu. Ma' ta' tao jhâ' ko' marè nyongngo'. Sè abâ' ta' nyongngo' èkèrèmè bân ca-kanca. Ta' nyongngo' manè. Ta' maksiat malolo. Huh. Kan ghulâ la ngoca' jhâ' ghulâ bucco'. Bucco' ghulâ. Korang ajhâr ghulâ. Ta' ghenna kaulâ. Mangkana sampèyan nè, duh, ngonjhâng rèng ta' ghenna. Yâ, dinah salana sapa ma' ngonjhâng ko'? Ma' ta' la pidato dhibi' polè ta' pon-repot. Hah? Ghulâ neggu' bâdâ dhâbu neng kètab. Mon bâdâ orèng sè morok rèya pas apa sè èburukaghi kodhu lakonè kadâ', èkowa. Ta' kèra bâdâ rèng morok, jâ. Makè rèng maca khotbah rowa, lewat magawat. Khotbana khotbah bulanan sataon rowa. Sè biyasa, yâ. Yâ, adâ, yâ. Lagi. Faqad warada fil khabar an sayyidil bashar. Bâbâ pahatwan. Allah! Padahal ta' tao jâ apa sè èbâca. Annahu qala sallallahu alaihi wasallam, "Man shama Ramadan wa atba'ahu sittan min Syawal, faka'annama shamad dahr." Wa fi mu'awadati shiyam, kan èkowa, iyâ. Apa ro artèna? Ampon rabu sèttong katerangan dâri dhâbuèpon Ghustè Kanjeng Nabi. Artèna dâ' iyâ, enta' èpamadhurâ, jâ. Sapa orèng sè apasa è bulân Ramadan sabulân bhenteng, pas ètoro'è apowasa sunnah è bulân Syawal nem arè, maka jârèya padâ bân apasa sataon. Sè maca ta' apasa, jâ. Pak, paè bâburung apa, Pak? Faqad warada fil khabar an sayyidil bashar annahu qala sallallahu alaihi wasallam, "Man shama," runja, enjâ', enjâ', enjâ'. Bândâ iyâ. Yâ terros baca. Mon ta' bângal ghântè hadis laèn. Ndak harus, ndak harus. Anapa? Dhâbuna ulama, ghân madâpa' ollè ghânjhârânna madâpa'. Jelas? Mon tadâ' amar ma'ruf wan nahyu anil mungkar, adâ'na amar ma'ruf nahi mungkar, pangajiân tadâ', pa-apa rè tadâ', rèng morok tadâ', poloman tadâ', èdingngaghi, sèttong, panguwasa bhâkal dhalim, duwâ', du'a ta' kèra ètarèma bân Allah. Lho, mon lambâ' ghi, mon lambâ'. Du'a nèka makè jhâ' ta' manjhât, ma' mustajab, ta' iyâ? Bhender? Jhâ' ta' manjhât, lho, du'a lho mustajab. Mon mangkèn panèka para rabu jhâng-lanjhâng, dâ' emma, yu. Koma ta' èdhep ko' kabâdâ'ân. Allah. Malessa. Jhâ' bismillah mategghu mon lambâ'. Èngghi. Bismillah mategghu. Pas ghi' bâdâ tambâna, ghulâ ghi' enga' bhâi lambâ' ghi' ninja ro. Bâdâ du'a dâ' iyâ. Bis tegghu, min lopot. Dâ' iyâ, bâdâ dâ' iyâ, no. Kan bismillah jârèya artèna. Bis tegghu, min lopot. Larakaton, bismillah jârèya. Ta' bisa tegghu. Jhâ' ta' manjhât jârèya. Kèng, dhu tao. Lah nèka mangkèn nèka, bânnya' ghâllu maksiat, orèng muraqabah ta' patè bâdâ, apa polè musyahadah, sambungan ta' patè bâdâ, akhèrra ponapa? Yâ la jhâ' adâ' sambungan nè, yâ tadâ' setrum ma'-nyemma'. Sound system mangkèn nèka, haram nyaman. Ongghu nyaman. Mon nyonjhâng polè rè nyaman, lè. Haram nyaman. Apidato ro ta' èghâressa jâ', lè'èr ta' patè sakè' jâ'. Enjâ' ongghu. Tao apa rè nyaman, lè? Onjhâng polè rè. Enjâ' ongghuwân, lè. Sound rè nyaman, lè. Makè jhâu rè nyaman. Mon semma' nyaman. Pangoca', Kè Musleh ro korang semma' mèka. Èbâdâ iyâ malolo, Pak. Apidato dâ' remma, kompor turetta. Ngèrèng, bâdâ iyâ malolo. Iyâ, mon MC rèng jâ' sakejjhâ' rowa. Iyâ, dâ' iyâ. Acara selanjutnya. Jhâ' rèng nèng sakejjhâ', mon engko' jhâ' sajjhâm padâ iyâ, sè ghu ta' nyo'-nyo' rèna. Mon penyanyi Kè Musleh, ma' semma'. Jhâ' rèng nèng sakejjhâ' rowa. Wah, ko' nèng dâ' iyâ malolo. Nèng campakka rowa, wah, ghulâ bherri' mic sadhâjâ rowa. San-mèsan, iyâ, bâ' ko' ta' neggu', jâ. Iyâ, nyaman. Iyâ, dâ' iyâ, mon ta' tarèma. Kowe nèka enten, lè nyaman siap sedia. Arè son rè dhâng-kadhâng sala kennengngan bhâi kadhâng lopot la. Betul keluar kabbhi, Pak. Sè ngèdingngaghi dinna'. Son teblessa. Sapa sè ngèdingngaghi mon ta' kèng din-daddin, lo, ya? Kè mon rè sèpa', enjâ' oghur. Son nèka sè ghântheng kadhâ' nèka, nè. Sè sèpa' kadhâ' nèka. Ta' kèra amonyè jâ' mon dâ' setrum, ah. Jâ' wa matowa. Arèya lampu rè makè la tèra' rè, ko' sella ojhâng rè, kemma ghi' bâri' rèya, kemma ghi' bâri' rèya, kemma ghi' bâri' rèya. Arapa rèya? Syutingan mèlè mapan. Mon ta' dâ' iyâ petteng nang masalah la jhubâ' paghi' petteng, Pak. Mon dâ' iyâ kan bhidhâ bâk nap-ngrènap no sakonè'. Ta' iyâ, yu. Bhidhâ bâk konèng glowing no nè' sakonè'. Ta' iyâ, la. Hah? Iyâ, bhidhâ bâk thang-ghântheng, no makè la ta' ghântheng dâ' iyâ. Dhâddhi, nèka para. Lampu nèka kabbhi nèka, makè la ghântheng dâ' remma. Kè mon ta' èsambhung bân setrum, ta' bisa. Ta' sambhungan sakalè. Atè kaulâ bân ajunan la wis la, kèng ta' èsambhungngaghi bân sè andi' setrum. Sèra? Allah. Mon ta' èsambhungngaghi bân sè parèngè ennor partama kalè Nabbhi Muhammad, ta' bisa, jâ, kè. Adâ' ta' sambhung sakalè, jâ. Lambâ' jâèpon, jâèpon tapè, jâèpon. Ghulâ carèta nembâ nèka. Kèyaè nèka jâèpon Kè Dâman Huri Duwâ' Potè. Kè Dâman Huri Duwâ' Potè, Sampang. Nèka jâèpon para rabu, mènabi bâdâ orèng acaro, "Abdhina anu, Kèyaè, kamoso orèngnga." Wah, iyâ, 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 iyâ. Dâun ghun ètajâ' can, yâ. Yâ, nèka pon, entarè moson. Ta' èduwâi jâ, can, Kè. Lu sella tatemmo bân mosona. Buru can, Pak. Padahal ghun èberri' dâun è adâ'na dâlem rowa. Ghulâ onèng acabis polè Bèsokkè. Besuki, ta' lebur jâ' ngoca' Bèsokkè. Besuki. Bah, dârem. Wong kanca Madhurâ Bèsokkè, jâ. Masa, Ma'? Dâri kamma sampèyan? Besuki. Bâkon Bèsokkè, bâkon. Ghulâ onèng acabis. La sakabbhiyânna tamoy nèka para rabu, pakon mondhut bâlikker è adâ'na dâlem, Ma'. Èberri' apa bâlikker can ghulâ? Jâ' ghulâ nèka. Napa, Bhindhârâ? Bhunten, nyo'on sambhung du'a, abdhina mondhut. Oh, anu, tello'an bâlikker è adâ'na roma, kala. Bâdâ polè. Wis pamato. Napa? Abdhina ana' ka'dinto tadâ' rèng bâr-nyalabâr. Iyâ, ta' paju, Bu. Bânnè ta' paju, ghi' ta' tatemmo bân judhuna. Dâ' iyâ, la. Yâ, terro apa sè mon abhânta. Bangun, yâ. Ngala' pampa' sanèka. Ngala' pampa', bâri' kèrè, ko. Abdhina ka'dinto toko, ka'dinto anu. Ah, lalèma', ko. Terserah jumlana. Duwâ' sèttong. Ghulâ ghun mèkkèr, bilâ sè duwâ' bâlikker, jâ. Èngghi. Bâdâ polè Kè Hosnan. È kamma, Beringin Bondowoso. Berkat nèka mon dâri dâlem, nyan, la dâ-padâ, kowa. Berkat, nyan. Kèng dâpa' kalowar, sanè bukka', olar. Calettong sapè, bâdâ kerupuk, bâdâ jhâjhân, cem-macem sesuai bân lakona. Arèya, mon rèng wali. Arapa maksudnya? Sambungnga ghi sampra, ghi. Sambungnga santa. Bâdâ polè jâ' pon rèng wali, mon rajina ma' pas adhâbu, "Sobung ampon bâlânjhâna, ko'." Pas tabing ni dhek-dhek, yâ, Ma'. Yâ, yâ, yâ. Pèssè ghâggâr. Korang, kowa. Coba dhâggi' sampèyan tabingnga dhek-dhek. Jadi, nèko la ngartè jâ' rap-rap. Allahu Akbar. Lah, nèka nèng mon orèng semma'-semma' ka Allah. Anapa? Ennor tèngghi. Asambung bân setrum. Sanèka. Lha, mangkèn nèka niat nyambung setrum maca sholawat nèka. Kan nur Nabi Muhammad nèka seppo, seppo, seppowan bân Malaikat Jibril. Malaikat Jibril èparèksanè bân Rasulullah nèng Al-Fawaidul Mukhtarah. "Omor saponapa ajunan, Malaikat Jibril?" "Abdhina ta' onèng. Illa anni qad ra'aitu najman qad thala'a 70.000 sana marratan." Kèng abdhina ta' onèng, kèng ghun pernah tatemmo bân bintang kalowar ka'dinto bân-sabbhân 70.000 taon kalowar sakalèyan. Abdhina ampon kajhâpo' 70.000 kalè, ko'. Yâ, omor bârâmpa jiyâ, Pak? Èngghi, iyâ bânnya', iyâ bhender, iyâ, bânnya' deh. Lè ta' osa tong-pètong. Ma' cè' pènter deh ibu-ibu. Omor bârâmpa? Bânnya'. Asakola apa bân, Bu', lambâ', Bu'? Oh, sanawi. Iyâ. 4 miliar 900. Arèya. Iyâ. 900 juta. 4 miliar 900. Dhâddhi, bâkto ghânèka Malaikat Jibril la omor 4 miliar 900. Wuh, omor 4 miliar 900. Pas adhâbu Rasulullah, "Atadri man dzalikan najm?" Ajunan onèng sèra bulân ghânèka, bintang ghânèka, onèng. "Bhunten, ana dzalikan najm." Bintang ghânèka kaulâ, ko. Kaulâ bintang ghânèka. Dhâddhi ponapa? Ennurra Nabi Muhammad ka'dinto seppowan bân Malaikat Jibril. Seppowan. Padahal cè' seppowan Malaikat Jibril. Seppowan. Mangkana sadhâjâ ka'dinto, dhâbuna Abu Sayyid Muhammad. Bhârengngaghi, kalimat "laulaka, laulaka lama khalaqtul aflak" itu matan hadisnya dhaif. Tapi isinya, maknanya sahih. Mangkana ollè èajhârraghi. Èngghi. Dhu, jhâ' Nabi Muhammad ka'dinto para rabu, ghi, dhâri sakèng moljâna. Lambâ' Allah nèka pernah adhâbu la ka Nabi Adam, "Walaulahu ma khalaqtuka." Jhâ' sakèng bânnè kèng karna Muhammad ko' ta' kèra nyèpta'aghi bâ'na, jhâ'. Nèka nèng è kètab Al-Bidayah wan Nihayah karangan Ibnu Katsir. Dhâddhi, iyâ. Bâ'na ma' pas adu'a nga' jârèya. Kan Nabi Adam jârèya, "Kalabân kamoljâ'ânna Nabi Muhammad, abdhina nyo'on sapora ka ajunan." Mè' tao bâ'na jâ' bâdâ Muhammad, tao dâri dimma èko. Abdhina ghun odi' pas ngabâs pampangnga aras, bâdâ tolèsan, bâdâ Muhammad dâ' ka'dinto. Asandhing bân asmana ajunan. Ta' kèra asandhing bân asmana ajunan mon ta' kèng orèng moljâ. Iyâ bhender, jâ, bhender, bhender. "Walaulahu ma khalaqtuka." Jhâ' sakèng bânnè kèng karna Muhammad, ko' ta' kèra nyèpta bâ'na, jâ. Mangkana Nabi Adam anapa ma' èsojudi bân malaèkat? Ca'èpon ulama, karna nèng ibadana Nabi Adam ka'dinto ètètèpè nurra Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jelas? Dhâddhi mon orèng ècèp-cèpèn panèka, ètès-kettèsèn nurra Nabi Muhammad para rabu. Ka'dinto bhâkal èberri'na kamoljâ'ân sareng ajunanèpon Allah. Dâremma carana? Yâ, pabânnya' maca sholawat. Sekali lagi, pabânnya' maca sholawat. Sudah 1 jam lebih. Enjâ'. Aku sudah lesu. Dan jam sekarang sudah 11.30 WIB. Berarti ini sudah jam 12 istiwa. Kau meluncat langsung bernganga tidur. Aku ghi' perjalanan agak jauh. Kaulâ polana lagghu' ghi' terrosa pangajiân ka Sorbhâjâ, langsung ka Pringgondani, Banyuwangi. Dhâddhi, kaulâ ghi' agak jâgâ bhâdhân. Ma'lè bâk sehat nè' sakonè' ro. Iyâ. Wah. Ma'lè bâk anu. Polana lagghu' kaulâ ghi' sobbhu ghi' morok santrè. Ghi' morok santrè po-seppo. Kaulâ andi' santrè po-seppo kaulâ lagghu'. 52 orèng. Bân arè maos Bughyatul Mustarsyidin sareng apa roti? Syama'il ini. Syama'il Al-Muhammadiyah. Arè anggotana. Arè Gram Sagambir arè kadhâng. Arè, arè. Nèka orèng Gending nèka. Orèng Gending. Oh, maè indi. Apa nyaman bân di? Kenyek. Nèka ghi' buru dâri compo' nè. Kaulâ ghi' buru andi' majelis taklim malem Sennènan anggotana 800. Kèng ghi' buru sè hadir pola bâdâ 600 èdhi. Arè, nèka seragam nè. Dhâddhi kaulâ ngallè ka kanto, yâ noro' ghi' rè. Arè fan berat rè. Fan kenyek. Benar. Dhâddhi, ka'dinto, dhâr manfaat, dhâr barokah. Èngghi. Langsung du'a èngghi. Bânnè Habib. Bib, kadhi ponapa, Bib? Adu'a èngghi. Ghi torè kèng niat imtisalan li amrihima. Torè yu, sukunya dipelkut. Bâdâ ngajhi jur-ngoncor. Adu'a jur-ngoncor, bhentengngaghi bân malaèkat lontong bân yu. Ndu ngaronyo. Engko' adu'a ta' kèra sajjhâm, jâ'. Iyâ, mayu. Sambi ma' suntik KB, bân. Tako' andi' ana'. Tako' ta' langsing. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والله الموفق إلى أقوم الطريق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aponapa Islam di Indonesia ka'dinto sampè' samangkèn ko' tetap damai? Islam sè berada di Timur Tengah mangkèn ampon bânnya' ancor, èparosak dâri perpecahan-perpecahan dâri dâlem maupun èrop-serrop bân sè dâri lowar. Tapè Indonesia, alhamdulillah, cè' bânnya'an sè ta' patè kasokan kedamaiannya Indonesia, tapè kantos samangkèn Islam di Indonesia tetap damai. Ada apa ini sebenarnya dalam sejarah? Karena yang menyebarkan agama Islam di Indonesia itu didukung oleh Rabithah Alawiyah atau para habaib, termasuk bhuju' sè èakoè sareng orèng Larangan Bâdung Tengnga panèka, èngghi ka'dinto Al-Habib Abdurrahman bin Sulaiman. Parlo ghâghâli mèlè tao sejarah sakonè', torè ngajhi ghâllu, tèghâl makè ta' patè aghellâ', tako' wah dhâggi' pangajhiânna dâ' remma, lebur. Apa èssèna padâ ta' ngartè kèya. Torè ngajhi ghâllu, yu. Tapar sambi dhâ'âr pentol ghânèka. È masa Abbasiyah, yâ, to ngajhi ghâllu. È masa Abbasiyah, ka'dinto dzurriyyah Rasul dikejar-kejar karena dikhawatirkan akan mengganti kekuasaan. Sè leppas ka'dinto bâdâ dzurriyyah Rasul asmana Ahmad bin Isa Al-Muhajir, keturunan kedelapan dari Sayyidina Ali ibni Abi Thalib. Ka'dinto pernah hijrah ka Madinah, tek-ngètek è sekitar Astak, pas èkapangghi sareng panguwasa bâktona ka'dinto, akhèrra buru sampè' dâpa' ka Yaman. Di Yaman, akhèrra Ahmad bin Isa Al-Muhajir ka'dinto neng è Tarim, sampè' ka'dissa' bâdâ asta karamat nyamana Astra Zambal Hadramaut. Sampè' mangkèn ka'dinto tokoh Tarim, tempat sè palèng luar biasa, kota wali, neng è Tarim Hadramaut adalah katoronan ka'dinto. Maka kemudian singkat sejarah, bâdâ katoronan dari Bani Alawiyin atau Rabithah Alawiyah. Ka'dinto yang menyebarkan agama Islam ke Indonesia bukan melalui perang, tapi melalui hubungan sè bhâghus kemasyarakatan ka orèng Indonesia. Bâdâ sè lèbât dhâghâng, bâdâ sè lèbât akabin. Kemudian dâri dhâghâng, dâri akabin ka'dinto menyebarkan Islam ghânè' sakonè'. Dina orèng Indonesia sè asal ka'dinto orèng Hindu, bâ-nyembâ ka tempat karamat-karamat, kaju èsembâ, bâto èsembâ, berrit la bânnya'. Bâktona ka'dinto, alhamdulillah, dikikis habis oleh keturunan-keturunan Rabithah Alawiyin ka'dinto, pas sampè' samangkèn, alhamdulillah, Indonesia ka'dinto damai, pas kaulâ bân ajunan mengenal Islam, Islam itu begitu indah. Pas sampè' neng Indo, neng ka'emma kassa, neng TV One, pas bâdâ acara Damai Indonesia. Para rabu, kèng ghulâ sè ta' ngartè terros samangkèn ghi' bhuru sempat tor-mator. Bhuju' panèka bisa ama'na duwâ'. Sèttong sè palèng seppo neng asta tartemto èkoca' bhuju'. Biyasana panèka toko-toko aghâ' panèka ta' ètemmo nyaman. Ta' ètemmo, bhuju' parèngghi. Bhuju' Kalèbun. Bâdâ nyamana Bhuju' Ongram. Bhuju', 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 bhuju'. Bâdâ para rabu, bhuju' ka'dinto adalah tokoh agama yang menyebarkan agama Islam neng daerah-daerah tertentu sè jak-ngajhâk kaangghuy abâli ka Allah. Ka'dinto bhuju'. Mon saka'dinto, berarti ghulâ adhukung kadhâbuna Kiai Haji Iqbal Jamaluddin ghi' bhuru. Aponapa ma' pas bâdâ tahlilan, èbhut-sebbhut asma-asma Kè Berkoni, èbhut-sebbhut asma-asma è kiai sè ghellâ', karena memang punya ikatan sejarah menyebarkan agamaèpon Allah neng larangan Bâdung Tengnga ka'dinto, jak-ngajhâk dâ' ka ajunanèpon Allah, sampè' kaulâ bân ajunan paham dan kenal kepada Allah, paham dan kenal kepada Nabi Muhammad, sampè' mangkèn kèto pas kowat Islam neng larangan Bâdung Tengnga. Malar moghâ terrosa kowat. Malar moghâ terrosa saè. On. Kira-kira apa yang bisa dipetik dalam sejarah? Bâdâ tello'. Kaulâ mangkèn sè madâpa'a tello'. Nomer sèttong, terrossaghi lalampan-lalampan ulama-ulama dhimèn è dâlem mengenalkan agama Allah kepada orang lain. Napa carana? Kaulâ mettèka sèttong hadis, è nalèkana Mu'adz bin Jabal dan Abu Musa Al-Asy'ari mau diutus ka Yaman sareng Rasulullah, èpatoro'è tello'. Tong, yassira wa la tu'assira. Dua, basyira wa la tunaffira. Tello', tatawa'a wa la takhtalifa. Mon acaramah, mon jak-ngajhâk orèng, masyarakat sènga' paghâmpang, jhâ' pot-parèpot. Dua, berri' kabhâr bhâghus, jhâ' ko'-tako'è malolo. Tello', pakompak dhâddhi orèng ango' arebbhu'â kala tèmbhâng aregghu' mennang. Napa, jâ? Ada rumah yu. Ta' endâ' arebbhu' kala, tapè apa rèya? Cora' pagghun kalèbunan, jâ. Pa' cora' ghi' ta' marè katon. Iyâ la kalèbunan tadâ' alèrpo' è bâbâ, jâ. Na' nemmo kalèbun sè bâ kadhâriyâ. Pon, lanjut nèka. Masyarakat nèka paghâmpang, jhâ' pot-parèpot. Karna mènabi masyarakat orèng awam ka'dinto èpot-parèpot, ampo bhusen, san la bhusen, pas buru dâri aghâma. Mangkana bâdâ dhâbu, kè-kèyaè kènto lebbi paham, kèng tèghâl, yâ, cola sala ma' ngonjhâng. Bâdâ dhâbu kadhi ka'dinto. "La yunkaru taghayyurul ahkam. La yunkaru taghayyurul ahkam. La yunkaru taghayyurul ahkam bi taghayyuriz zaman." Tidak dapat dipungkiri hukum itu bisa berubah sebab berubahnya zaman. Kè Maimun Zubair kènto dhimèn pernah adhâbu saka'dinto, kaulâ ghi' cè' enga'. Dhimèn ka'dinto, orèng nerjemah Al-Qur'an ka'dinto hokomma ta' kèngèng. Èman ka'dimman putus bahwa orèng nerjemah Al-Qur'an kènto ta' kèngèng. Anapa? Karena bahasa Allah tidak bisa diwakili oleh bahasa-bahasa selain bahasa Arab. Paham? Pon. Samangkèn ka'dinto è taon 2020, mon orèng nerjemah Qur'an nèka possa. Bahkan yang menjadi pelopor sè ta' endâ' nerjemah Qur'an è Mekkah Madinah, mangkèn ka'dinto menjadi motor dan pelopor kaangghuy nerjemah Al-Qur'an. Anapa? Karena zaman ampon aobâ, makè hokom jhughân aobâ. Dah, masyarakat malè ta' pot-rèpot, malè ta' pot-ruwet. È lambâ', ghellâ' non, è ka'emma bâdâ pangajiân, masemma' ka makam kadhâ' mangkèn. Dâ' tadâ'. Mangkèn nèka ghulâ bân sampèyan ngennengngè neng dua tempat, dunia akhèrat. Dunia ka'dinto akhèrat ngèrsèt sakonè' ka kaso. Bhender. Wa' bâdâ sè atowat ghi' buru, malè enga' ma' kè. Èjâwâb, la ta' osa apidato ghulâ. Anapa sampèyan ma' pangajiân ma' ta' èsabâ' è masjid, anapa ma' ta' èsabâ' è mosolla, anapa ma' ta' èsabâ' è pong-kampong, ma' èsabâ' nèng è makam? Sampèyan malè enga', bhender? Sampèyan malè ajabis. Sanèka carètana Kanjeng Nabi ka'ènto mènabi asolat Id. Nalèkana mèyos bân palèmanna ka'ènto mondhut jhâlân laèn. Palèmanna mèyosa ka'dinto mondhut jhâlân laèn, moter. Anapa polana? Ca'èpon Ibnu Hajar Al-Asqalani, ka'dinto liyazura aqaribahul ahya wal amwat, sopajâ Kanjeng Nabi ka'dinto bisa acabis ka la-bhâlâna Kanjeng Nabi sè ghi' odi' maopon sè ampon sobung omor. Compo'an ka'issa', kara, ko compo' ghuru, lao' ghuru, lao' ka'issa' ghi. Karowa rumah masa kini. Nèka rumah masa depan. Rumah masa depan. Rowa rumah masa kini. Sampèyan mènabi entara ka orèng sè andi' compo' ka rumah masa kini karowa, palèng lebur mon towan romana dhâggi' andi' tamoy sè cè' sopana, tong ngolok salam. Padâ bhâi, mon nabi ka ka'issa' sè lebur sampèyan ngolok salam. Nomer duwâ', cè' sennengnga mon towan roma nèka èlè'-ollè'è bân tamoy. Bhender? Iyâ padâ bhâi, è ka'issa' mon sampèyan entar ka ka'issa', palèng senneng mon èlè'-ollè'è. Padâ bhâi. Rumah masa kini, rumah masa depan. Kèng po-ampo, po-ampo. Mon roma masa kini jâ rajâ ghâllu, ca'èpon olama, po-ampo ta' mèlo roma masa depan sè cè' rajâna. Dhâddhi ngala' dheng-seddheng bhâi, yu. Jhâ' pas ro-nèro Sultan Brunei Darussalam andi' roma kamarra 1000. Apa sapo'na? Dinah rèng Bâdhung makè la cè' soghina, ta' osa jâ-rajâ, kala dheng-seddheng andi' kamar tello' empa' wis cokop. Tennang, yu, tennang, yu. Makè ana'na la kabin kabbhi karè nyerset ka dâpor. Pangoca' embiyan ta' èngghi. Embiyan pangoca'. Adâ' la, osa nyerset ka dâpor. Pangoca' ka lakèna, "Cellep ta' iyâ mon tèdung è dâpor?" Sè lakè' pangoca', "Sokkorè, orèng soghi ro sè terro cellep pamellè AC. Engko' bân-bân, alhamdulillah, ta' osa AC-an, dâlla komigin." Nga' mangkèn nèka adâ' AC ma'-nyemma'. Padâ mèlo barokana kabbhi. Ta' rammè jâ' wa' dhâng-dhâghâng, yâ. Oh, iyâ la, yu, mellè, yu, mellè, yu, mellè, yu. Allah. Ma' lebur mon binè'an. Pon lanjut. Masyarakat ka'dinto para rabu ca'èpon èpakon berri' kabhâr bhâghus jhâ' paburu dâri aghâma. Terus terang, kaulâ mon acaramah dhimèn nèng è lapas narkotika ka'dissa', kaulâ ta' toman abahasan naraka sakalè. Kaulâ tako' èkalambân bi' orèng. Tako' pas sanèka sè è dâlem, jhâ' pakalowar ma' kaè, jadi pas kalambân bâ' dinna' sakalè. Kaulâ nèka pastè abahas masalah ar-raja, harapan untuk bisa maso' sowarghâ. Anapa? Mereka ma'lè ta' putus asa. Karna mon èpèkkèr-pèkkèr pajhât sapanèka, orèng odi' ka'dinto para rabu mènabi selalu menatap masa lalu, ini ndak akan bisa pernah berubah. Orèng odi' nèka padâ bân duwâ' kaca mobil. Duwâ' kaca mobil ghâruwa bâdâ spion ghâruwa artèna masa lalu, kaca depan ghâruwa artèna masa depan. Orèng nèka mon dhâddhi sopir sè hebat, bânnè ngabâs ka budi malolo, bânnè ngabâs ka kaca spion malolo. Ka'issa' mon èabâs malolo, tabra'an. Tapè sopir yang hebat, driver yang hebat, ka'dinto mènabi fokus menatap ke depan, tapi sesekali melirik kepada kaca spion, barangkali ada yang mau mendahului. Ka'dinto sè èkoca', "Wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad." Lihatlah masa lalumu untuk menghadapi masa depanmu. Padâna sampèyan èkèdhing kabhâr, jhâ' mon orèng pernah azina, jhâ'èpon polowan taon solatta ta' ètarèma. Ghânèka mon èbahas malolo, bilâ sè abhâjâng sampèyan? Aghâ' abhâjâng pas ngoca', "Ta' kadhiyâ la ta' ètarèma, la jhâ' iyâ la." Dhinèng Allah kantos samangkèn ka'dinto ghi' ta' toman ra-noraèn. Sè ra-noraèn nèka rèng larangan bâdhu. Jhâ' rona ghânèka rèng larangan bâdâ. Padâ bân sanèka ghâruwa, dâr la nyala'a polè, yâ. Sakalèyan aghi' pas ghâris. Lah, Allah nèka sampè' mangkèn ghi' ta' toman ris-ghârisan. Sèra saos sè abâli ka Allah, ka'dinto bhâkal ètarèma sareng Allah. Pas nèka paghi' bâdâ kabhâr bhâghus cè' nyamanna. Bocoran-bocoran, rè. Yâ, pon angghuy sambi angghuy. Napa? Nabi Muhammad nèka tos-antosan rèng larangan bâdung. Ka'dinto yambâ'na syafa'at asal lebur maos shalawat kepada beliau, makè dusana nèka bânnya' dusa rajâna. "Syafa'ati li ahlil kaba'iri min ummati." Tang syafa'at rèya bi' engko' èyosossaghi ka tang mat-ommat sè jâ-rajâ dusa, bi' engko' yambâ'â èpasalamettâ ghu'-lagghu'. Amin. Napa polè paènga' sampèyan jhâ' ta' patè andi' dusa ghâ' marèka. Jhâ' cè' tèra'an dâlâ panas kabbhi ghulâ. Ghâ' mangkèn panèka para rabu sampèyan, ca-maca'an shalawat, insyaallah makè corona ta' maso' ka larangan bâdâ. Dimma jhâ' rèng tadâ' sè ngangghuy masker. Oh, jhâ' ngokos malolo molaè ghellâ'. Hah, makè coronana posa. Maso' ka paru-paruna pas ta' ètemmo, jhâ' ma' kokos kabbhi, to. Rèng dina, jhâ' gir-ghighir ka corona, corona èpatoron orèng mèlè ta' bong-sombong rassa-rassa. Bilân bânnya' orèng la ampon apangèran ka akalla, ècapo' corona topes. Bilân bânnya' bâktona corona ghi' nyara-anyara, asalamanna ta' endâ'. Sanèka. Padâ sè du-adu cèngkol. Padâ saè, Kèyaè? Iyâ. Lebur, lebur. Anapa, Jang? Tako' bâdâ droplet nampes ka tana. Nèka mon asalaman pas nolar. Ampon la cè' ngastètè. Pas bâdâ kabhâr anyar dâri dokter spesialis penyakit dalam. Jhâ' mon droplet nèka bânnè ghun ghânèka malolo sè bisa manolar. Bânnè ghun lèbât tanang malolo sè bisa manolar. Covid-19 ka'dinto bisa saja ditularkan melalui kentut. Maskerna dâ' remma jhâ' kento'. Nyalodor pagghun. Makè sè akento' apo-apo'a. Hah. Allah, adâ' posang. Mon bilân orèng tokang ceramah sè ris-laris, mon ta' korang 2 taon, ta' bisa ngonjhâng. Capo' corona haram 3 bulân ta' ngèssè sakalè. Ongghuwân. Ta' ngèssè sakalè. Alhamdulillah. Allah, wah, èpaburung kabbhi. Jhâ' apa sakalè jârèya. Apa sè èkalako tello'an neng roma? Apa? Lockdown, lockdoor, smackdown. Lockdown ta' kalowar sakalè, lockdoor ngancèng labâng, smackdown, ya, bâlun-bulun jârèya. Ya, alhamdulillah, wah, positif. Mon kalowar ghu'-lagghu' la nyamanna Siti Koroni. Allah. Duh, mon bilân rèng larangan bâdung ka jhâ' ghâmbung. Apa ètogu'na neng è bâdung, mon ta' mangkat ka Jakarta? Apa ètogu'na è bâdung, mon ta' mangkat ka Bali? Apa ètogu'na è bâdung, mon ta' mangkat ka Malaysia? Capo' bâdâ corona, haram molè kabbhi. Makè trek kacabbhi aèssè orèng. Jhân rèng bâdung, herrak. Mangkana torè. Pasra ka Allah, aburung ka Allah, jhâ' parcajâ ka salaènna Allah. Adhu, tellor èkella'. Jhâ' kol 2 malem ngella tellor. Ajâm nyerrem ta' èpanyaman tèdung. Dhu apa bân, yu? Pakè lakèna yodhu, "Mayu sè ngella tellor." Kèng jhân sè ajâgâ tellor, dâr abidhâr. Adâ. Lesso. Marè tellor, pas bâdâ kabhâr anyar, kiamat can malem Jum'at. Obu. Ta' tèdung sakalè. Bânnya' rèng aghâbây oncor. Dhu mon la kiamat, ma' ghi' mèkkèrna oncor. Ampon, dâr man salamet, ah. Barokana ju'-bhuju' nè. Jhâ' pola mè' ollè barokana bhuju' saalam. Nga' è tèmorra compo' mon Fatihah sè nèka. Fatihah èyatorraghi dâ' ka bhuju' saalam. Al-Fatihah. Ghulâ lambâ' sempat cermet para rabu. Mon bâdâ orèng Fatihah borongan, sempat cermet ghulâ. Ongghu dhika. Can ghulâ, "Apa Fatihah? Ma' jhâng-lajhâng ghâllu Fatihah nèng sèttong dhu dâpa'," can ghulâ. Ghulâ pas mangghi nèng Bukhiyah kajâ. Yâ tao bhendher napa enten, jhâ' padâ ta' tao kèya. Dâmma, Cong? Ghulâ la tobuk mon ka santrè nè'-kènè', roma nè'-kènè' kabbhi. Mon la lapar, pas ngoca' ka ghulâ, "Ngakan, Nom, yâ." Ngakan, Nom. Bâgi kènè' binè ghulâ, pas ngoca', "Marè ngakan, Cong, kitanya," gitu. Yâ, lè ngari, iyâ, ta? Iyâ, iyâ, terros, terros. Ghulâ nèka bânnè pangasuh, bânnè koca' pangasuh pondhuk pesantren Nahdlatut Ta'lim, yâ haram aghellâ' ghulâ. Sè bhendherra panganju. Jhâ' akemmè. Wah. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Kaulâ pernah mangghi sapanèka. "Wa rajulun marra bi maqbaratin," bâdâ orèng lakè' lèbât pèngghir kobhurân. Bisa. Lèbât pèngghir kobhurân. Fa qara'al Fatihata, pas maca Fatihah sakalèyan. Wa ahda tsawabaha li ahliha, sè Fatihah sakalèyan nèka èatorraghi ghânjhârân dâ' ka ahli kobhur sè bâdâ kassa'. Pas èbitong. Ghân sè bâdâ kèjhingnga bhâi bârâmpa èbu. Laèn sè èlang, pon. Romon tokang kalè ka romon teppa' ka sadhâjâ. Mon bâdâ ghun lang-tolang sakonè' èpalobâr bân na'-kana'. Tompo', tompo'. Aghi' ngalèya polè, la toro' tompo'. Bhender ènggi? La jârèya sè cocok. Paparèksanè kèya-kèya, parèksanè kèya-kèya. Mon nèka tana musabbal, tana sè dipersiapkan untuk kobhurân, kan ta' ollè bângon nga' kassa' polana sè laèn tako' ta' mèlo. Dhâddhi mon la ta' patè bâdâ bâghun karè cèthagghâ. Tuh, dèrsèt. Yâ dinah malè la moy tamoyan. Ampon. Wa ahda tsawabaha li ahliha, ghânjhârannèpon pas èbâghi ka ahli kobhur. Bârâmpa èbu kassa'? Bitong pas. Fahuwa yuqassam, ghânjhârân ka'dinto, tsawabul Fatihah ka'dinto, ponapa èghi-bâghi mèlo saparapat, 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 saparapat. Au yasilu li kulli wahidin minhum tsawabuha li ahliha kamilan. Otabâ ghânjhârânna nèka dâpa' ka kobhurrâ, ka tong-settongnga ka'dinto samporna. Mènabi Bib Abdurrahman ka'dinto mèlo 100.000, maka asta sè laèn ka'dinto jhughân mèlo 100.000. Apa begitu? Fa ajaba Ibnu Hajarin, maka ajâwâb pasèra Ibnu Hajar Al-Haitami, faqal, maka adhâbu, "Qad afta bidzalika jam'un," ampon sapakat sakalompo' ulama fuqaha, dâremma, bitsani kalabân jawaban sè nomer duwâ'. Napa jawaban sè nomer duwâ'? Makè Fatihana nèng sakalèyan, èyatorraghi ka ahli kobhur sè bânnya'an aèbuwân nga' kassa', ka'issa' ta' èghi-bâghi dâpa' samporna. Masa ka'dinto, "Fahuwa laiqu bi sa'ati rahmatillahi ta'ala," ka'dinto karna pantes sabâb lowassa kabellasânna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kala bâdâ è Ki Banyuanyar, kaulâ pernah nèng paghântenan, kaulâ nèka andi' tatangghâ dhâbuwân beliau. Cè' pèlakka mon entar ka kobhurân, pas maos sanèka, "Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad." Ghembhuli, jhâ' tokaran. Ta' modâ dâ' iyâ. Benar moket. Hormat salamet kabbhi, nè. Dâri ka'dinto pangomoman molaè mangkèn, sampèyan mènabi ghâdhuwân la-bhâlâ sobung omor, sènga' jhâ' ta' asta'aghi ghir-pèngghirrâ compo'. Asta'aghi bâdâ è makam umum enga' nèka. Anapa polana? Karna lebbi bânnya' kasempatan èdu'aaghi orèng laèn. Empèyan jhâ' matennang, pas ngoca', "Ana' ghulâ 10, ana' ghulâ 12, kompoy ghulâ 21. Ghulâ makè matèya bilâ bhâi sanggup. Ghân maca Fatihah bhâi sakalèyan, sorat Ikhlas sakalèyan, ghulâ dâlâ komigin." Ta' langkong ghellâ' non, belum tanto èkènga'è, kadhâng ghun ana' bânnè apateha'ana ka rèng seppona, justru sè cè' hoso'on arebbhu'ân sangkolla. Adhu, sapakat. Adhu, bâ'ân jârèya, bâ'ân. Pas ngoca', san la nyèbu arè, pas ngoca', kaka' ta' nyombhâng sakalè. Padahal sabâna sè bânnya' kaka' èkowa. Ah! Dhu, dhu apa? Èdingngaghi, mon ghun masalah rejekkè kènga'è, ka'dinto ampon bâdâ sè ngator dâri ajunanèpon Allah. Lerres? Jhâ' sampè' akar-tokar bân tarètan bab panèka. Mangkèn sè bânnya' ponapa para rabu? Mon ka orèng laèn atarètan, mon ka tarètanna dhibi' amosowan. Sè bânnya' panèka ghârâ-ghârâ dhunnya, èrè, dengghi. Pangkat panèka ta' nèng tabâng ghun so-lessoèn. Orèng nèka lè èberri' kennengngan bi'-dhibi' sèbâ. Dhâbuna Kè Sufyan Miftahul Arifin, orèng nèka mon terro nyamana pasemma' ka lampu, pasemma' ka tèra', bilâ la tèra' ka'dinto jâng-bâjângnga pagghun kalowar. Jhâ' bâng-tabâng sè anyama jâng-bâjângan, abâ'na malè ta' sajân, petteng molos calèmotan. Artèna napa? Pasemma' ka Allah, pasemma' ka Rasulullah, pata'at ka Allah, pata'at dâ' ka Rasulullah, kaulâ bân ajunan insyaallah makè rejekkèna èpalancar. Karna dhunnya padâ bân jâng-bâjângan. Jâng-bâjângan kènto mon ta' èbâs-abâs noro', mon ètabâng ka'dinto ta' kèra kajâpo. Kaulâ nèro'na Pa' Kalèbun ta' bisa, jâ'. Ta' bisa, jânggi. Kalèbun nè sè molja mon bâdâ pangajiân, sè molja Bapak Kepala Desa. Mon rèbhân arèna nèka èro-soro bân empèyan. "Pak, Pak Bun, bâdâ tabra'an. Pak, Pak Bun, maso' ka polisi. Pak, Pak Bun, kan, Pak, Pak Bun, Pak, Pak Bun," jeneng. Pokok telponna mon ghi' ta' ètotop, "Pak, Pak Bun, Pak, Pak Bun." Engko' BLT ma' ta' mèlo, engko'. Aduh, ya Allah. Kakan pèssèna panyakèt jârèya, Bu. Aduh, BLT ta' mamèlo. Bâ ngoca', engko' mèskèn ta' mèlo, aro soghi mèlo, engko'. Bâdâ, bâdâ tadâ'? Bânnya', bânnya'. Kan dhâddhi orèng nèka ta' nyaman, adâ' sè nyaman, adâ' sè nyaman, adâ' sè nyaman. Mon terro nyaman, ghu'-lagghu' bilâ maso' sowarghâ. Amin. Èngghi, kadhi kèyaè kènto saè. Nèka saè kabbhi, pon. La sokkorè sè bâdâ, sè tadâ' ta' osa pèkkèr. Syukuri apa yang ada dan jangan berpikir sesuatu yang tidak ada. Biyasana mon sè tadâ' mon ollè pèkkèr, stres. Orèng nè pas was-was mon ollè ngètèk, ngètèk, mon ollè ngètèk. Tè matè dhi ngètèk jârèya, Pak. Bhender. Torè sèra sè nyaman, tokang pidato nyaman, can sapa? Jhâ' rèng mon ghi' ta' dâteng ro sè pèn-telpon mon ollè cora' cè' pèlakka. Ko' marèn makè molè haram, Pak, kalèbun ta' kèra nelpon, jhâ'. Jhâ' la tasolop, jhâ' la tabentor, jhâ' la labu, adâ' nyatanya. Arapa? La marè parlona. Bhender? Pon, dakwah, teori dakwah yang ketiga ka'dinto èpakon pakompak. Ghulâ èmot ka dhâbuna Imam Nawawi ka bab panèka. "Ghalibul masalih la yatimmu illa bil ittifaq. Wa mata hasalal ikhtilaf fata." Itu dhâbuna Imam Nawawi. "Ghalibul masalih la yatimmu illa bil ittifaq." Kabhâghusân nèka kabânnya'an para rabu bisa bâdâ, bisa samporna mon orèng cok-nyocokaghi pas sapakat, aghâ' mangkèn nè kor-akor aghâ' mangkèn nè kamaslahatan bhâkal muncul. Nèka mangkèn nèka sè towa ngarghâi ka sè ngodâ, bhender. Sè ngodâ ka'dinto ngormat ka sè seppo. Kerja sama, Pak Kalèbun kerja sama bân panjhennengngan. Kè Jamaluddin adhâbu ghi' pon alhamdulillah, orèng larangan bâdung ta' èparèpot sakalè. Pak Kalèbun abiayai, sampèyan hadir. Alhamdulillah. Apa? Mon nèka padâ sè hadir, makè la bânnya' pèssèna, sapa kèya? Asholawatna bân sapa, rè? Ghulâ apidatoa ka sapa? Mon pas sampèyan dâ' manossana sakalè. Ngèrèng para tarètan, matako' ka Allah. È bâbâ dâ' orèng sakalè. Tarèng, rèng ghilâ anyar ghulâ. Ghulâ kan wakil ketua LDNU nèng PC Pamekasan. Bâdâ santrè para rabu marèksanè bâktona diklat dai-dai muda, kassa. Atanya sanèka ka ghulâ, "Ustaz, apa syaratnya menjadi dai?" Terro dhâddhiyâ penceramah. Ghulâ ngoca', syaratnya menjadi penceramah itu hanya dua. Ndak ada sudah. Satu, punya ilmu. Dua, ada yang ngundang. Yâ, mon ta' bisa ngonjhâng. Acaramah ka sapa, yu? Jhâ' mon è roma bânnè rèng lakè' sè acerama ka rèng binè'. Jhâ' sè binè' sè acerama ka sè lakè'. Yang biyasana è kèyaè nga' nèka nèng makè andi' kamoljâ'ân, kèngaè. "Al-alimu kal Ka'bah, ya'tihal bu'ada wa yazhadu fihal quraba." Rèng alim nèka padâ bân Ka'bah, sè u-jhâu dâteng entar atawaf, sè ma'-semma' dâ' atawaf sakalè kalowar wâl-juwâl. Kan istilah dân kaulâ sanèka, orèng nèka mon andi' HP, sè èkabhuto nèka napa? Sèttong, pulsa. Duwâ', sinyal. Makè andi' pulsa, mon ta' andi' sinyal, dâ' remma sè a-TikTok embiya. Dâ' remma sè nganu WA, dâ' remma sè nganu Facebook, kan ta' bisa, kan? Maka sampèyan bhuto sinyal. Sinyal bisa disalurkan melalui provider-provider. Rowa bâdâ tower, sanèka. Kèng sè lucu nèka bâdâ, para rabu. Semma' ka tower kèng ta' mèlo sinyal. Dâ' romana panèka, tower bâdâ di attasna, sinyal ta' dâpa'. Arè teppa' ka sè apes, rè. Semma' ka masjid, kèng ta' tao abhâjâng ka masjid. Arè, iyâ. Ghulâ anapa ma' dâlâ uma Jawa apidato sampè' dâpa' paman ka'emman? Pas dâlâ apidato dâpa' ka larangan Badung. Arapa? Ya berarti kan è roma adâ' onjhângan sakalè. Ya, la biyasa, la lambâ' kadhâriyâ. Heeh. Arèya, jhâ' dâri masjid. Ma' dâlâ pas nabbhu adâ'na, mon è romana bânnya' onjhângan. Kan berarti padâ adâ' onjhângan, ghi. Mon nyarè rèng alim, ka'dissa', lem-alem sadhâjâ. Anapa ma' ta' èpapidato bân sampèyan? Jhâ' mon kèyaèna semma' dâlâ pas ngoca', "Adâ'?" Èkowa. Bhender napa bhunten? Ah, rowa, ta' rèng sapakat. Rèng binè' èbâlâna sè lakè', malarat sè ngèdingngaghi. Anapa? Semma' ghâllu. Coba pas èrabui kèyaè, èrabui bu' nyaè, pas ongghu. Oh, dâ' iyâ, kok. Padahal dhâbuna kèyaè bân nyaè persis bân dhâbuna lakèna. Pajhât la sanèka, nèng. La biyasa, Pak. Mon semma' ghâllu sanèka. Ya, stasiun Ampel ghâllu, Pak. Sè dâri kanto abis-abis berangkat ka kassa'. Sè kassa', wâl-juwâl, adâ' apa. Biyasa la, biyasa. Dan sampè' bâdâ dhâbu, "Zur ghibban tazdad hubban." Bertemulah jarang-jarang, maka akan bertambah cinta dan kasih sayang. Wah, kopa' mon la towa jhâ' ghi' ta-cintaan, yu'. Duwâ' pa'. Mon dâ-ngodâ ro patot, mon èka ngoca' cinta, patot. Anapa? Aom-ro'om bergairah. Lha iyâ rowa. Mon la towa rè bânnè aom-ro'om, yu', balsem. Cap kapak. Talompas pal-tapallaghi bughi karo. Sè lakè' tèdung è kobhung, sè binè' tèdung è kamar. Pas ngoca', "Bilâ sè maso' arè, yu'?" Atemmo malem Jum'at, ngabâri' malem ro, pas temmo to'-bâto'an, sè binè' pas poko', "Alhamdulillah, ma' cora' bâdâ tandhâ bhâghus." Ètè'-dântè'-dântè' tarèng maso' ongghu ka kamar, la jân bhunga, wala labu. Pas èbukka' kalambhina, dhu, la jân bhunga, ta' pas napang, kerrè kakè la. Adhu. San marè kerrè-kerrè, pas ngoca' sè lakè', "Hep," èko. "Anapa, Ka'?" "Acora' bârâs, lè', ko'." Pas èpasang kalambhina, pas mangkat tar ka kobhung polè. Pas sè binè' pas ngoca', "Dhâddhi ko' ghun èberri'na ghun-oghun rèya, yâ?" "Yâ, lebbi nyaman, la, seppo." Ayo, pon. Nèka sè partama, marè pon, tello', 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 tello'. Marè pon, ghi? Nomer duwâ', kaulâ bâdâ sè matorraghi ka panjhennengngan. Jhâ' pas sampè' nomer tello', tello' ta' abhâjâng asar dhâggi'. Kèyaè kita èberri' dhâ'âr. Bâdâ, man. Kan bhâghus prasangka, rè, Ka'. Anin bâ'na bâdâ berkat, Allah, jâ' ro'-noro' ka dâ'enna. Anu bâgiyân las-kellas, rè. Yâ, mon pakabbhi èberri'na dhâ'âr, cokop dhi' pèssèna Pa' Kalèbun. Pon, ngartè, ghi? Mon tadâ' pol-kompola nènga' panèka, malarat sè akopol-kompola bhâlâ bân tatangghâ. Bhender? Bahkan bânnya' orèng mangkèn na'-kana' sè ta' tao pasèra nyamana majhâdhi' sapopona, ta' tao. Bahkan sè lucu, bânnya' na'-kana' mangkèn ta' onèng ka nyamana eppa'na. Sapa nyamana eppa'na bâ'na? Pan Durrahman. Nyamana embu'na? Bun Durrahman. Makè sapa tao? Èngghi? Padahal orèng ajhâr nasab nèka èpakon bân Kanjeng Nabi, "Ta'allamu min ansabikum ma tasiluna bihi arhamakum." Sènga' bâ'na jârèya ajhâr ka sab-nasabbhâ bâ'na, malè bâ'na bisa nyambhung ka kalowarghâna bâ'na. Lah, samangkèn nèka kaulâ bân sampèyan èlong-papolong aghâ' panèka, malè onèng ka la-bhâlâna, malè onèng dâ' kasta sè bâdâ è ka'dissa', jhâ' pasèra. Palèng bhunten èyessè'è kagiatan sareng kèyaè ghellâ', bâdâ tahlilan, bâdâ darusan, bâdâ kagiatan secara umum, floor ngadhi ka'dinto, palèng bhunten kaulâ bân sampèyan kan sambi mèkkèr. Ta' nèng nya'-bânnya' pola, la asar bâ'-abâ'. Mon maghrib ta' rèng la osa aterraghi dâssa. Terutama omor-omor sè 40 ngastètè, yu. Sampèyan bânnè 40 pon talambâs. Makè kaulâ nèka 40 lebbi pon. La para' 50, 45-an, mon ta' 46, 45, ta' tao nèng kaulâ. Sè pentèng la andi' omor dâ' iyâ marè. Orèng nèka mon la omor 40 soro jhâ' nya'-bânnya' ala-pola. "Wa man balaghal arba'in wa lam yaghlib khairuhu ala syarrihi falyatajahhaz ilan nar." Sapa orèng sè dâpa' omor 40, kabhâghusânna ta' alebbiyân bân kajhubâ'ânna, ngastètè yap-siyap sè maso' ka naraka. 40. Mon 60, mon 70, pèkkèr dhibi'. Anapa? Karna omor 40 nèka ca'èpon omor dewasa. Mon dhâbuna Ki Dul Wafi lambâ' almarhum Ki Hasan Abdul Wafi, mon orèng omor 40 ghi' lebura maèn sekkak, jârèya sampè' matè malarat sè ambuwâ maèn sekkak. Tapè nèka kan yap-siyap, ghun. Jhâ' ghun yap-siyap kan belum tentu maso' naraka. Mon èobâ bi' kaulâ bân sampèyan kalakowanna, insyaallah ghi' mat-salamet kaulâ bân sampèyan. Napa polè mangkèn mon urusan omor la ta' ètemmo? Sè seppo ta' nem sèdhâ, sè ngodâ ghu'-ghângghu' ghânè' sakonè'. Mangkèn nèka sè bânnya' sèdhâ manton ghi' bânnya' anyar. Ghuru kanca kaulâ, ghuru, 45. Ki Ja'far karo. Èngghi, Ramin, saponapa kan? Ya Hasan, saponapa? Sè ghi' nom-ennom. Sè po-seppo adâ', jân sehat. Sè dâ-ngodâ ghu'-ghângghu'. Padâ bân nyèyor ghâruwa nè, bâdâ bâluluk ghâghâr kadâ'. Bâji' matè. Bâdâ sè es-degghân laris ghi' mangkènan nèka. Bâdâ ta' lem nangghâ' mantan, adâ' sè towa la ta' lem èpatoron. Èto rè, kaulâ bân sampèyan sambi yap-siyap, malar moghâ dhâddhi orèng sè husnul khotimah. Mon terro husnul khotimah, ghulâ ngala' sèttong bhâi mèttèka. Dhâbuna Abu Yazid Muhammad Jawi lèma' kalakowan. Mon terro husnul khotimah, sala sèttongnga ponapa? Ta' ollè dhârâka ka rèng seppo duwâ'na. Sènga', patapa' sampèyan nèka rèng seppo duwâ'. Dhâddhi rèng towa nèka ta' marè, Pa', ta' marè. Marè mèkkèr ana', karè mèkkèrna kompoy. Bânnya' rèng larangan bâdung èpatoro' kompoyya. Bagus. Kompoyya èpatoro', èngghi? Alhamdulillah, sokkorè. Ghuru dhâggi' dâri Malaysia, san la 7 taon, ghuru pas abâli. San molè dhâggi' pagghun nyambi kompoy polè. Pagghun èpatoro' polè. Rèng bhujhur sampèyan èpatoro'è kompoy, padâ ngaterraghi ka sakola'an. Pas padâ tao ka doa sebelum makan. Noro' ngapallaghi kèya. Èngghi, nè, la sokkorè dâ' iyâ bhâi. Èngghi. Maka ghulâ bân sampèyan sè dâ-ngodâ kènga'è. Sènga' jhâ' kadhârâka ka rèng seppo duwâ'na. Orèng seppo duwâ' nèka berrâ', malarat, kabbhi èbâghiyâ ka ana', bhender. Sampè' ta' mèkkèrè abâ'na dhibi'. Sampè' dhunnyana ènyamaè ana'na kabbhi, sampè' dâlla ta' mèlo. Padahal resikona rajâ. Mon andi' dhunnya èma-nyamaè ana'-ana'na panèka, abâ' ghi' odi' la ta' mèlo dâri ana'. Ghulâ andi' sepèda duwâ', sepèda motor, ghulâ pas nyamaè, arènèn kaka'an, arènèn alè'an. Alhamdulillah, alhamdulillah, Jum'atan osa adârâ. Ta' mèlo jâ. Èghighiri pas ngoca', "Sampèyan ma' èbâghi." Kan sanèka mon na'-kana', bhender. Mon na'-kana' panèka, ana' nèka andi' otang ka rèng towa. Andi' otang ka rèng towa, ta' nèng taghi. Kèng mon orèng towa andi' otang ka ana', bân arè sè ètaghi. Bhender. Terutama manto bân mattowa la ta' lem akor sakalè. Mattowana jhâr-ngajhâri mantona sè bângalla, adâ'-bidâ'âghi andi' manto soghi bân mèskèn. Mon soghi ghâjâ akopa', tang kompoy, dâ'. Mon dâ' tang kompoy. Tala toron dâri motor, paè sangghâ' kompoyya, paè pènco' èlongnga, emba kerrong. La nyambi motor. Dâri kompoy sè ta' andi' apa, wah, ngoca' ka embana, "Mellè pentol, Pa'." Enta keppa'an, ra. Allah. Kènga'è, Mon mattowana songkan, sè soghi bân sè mèskèn padâ andi' jasa. Sè soghi sè majârna masakè'en, sè mèskèn sè ajâgâ'â. Sampè' tadâ' ta' kajâpo' sè mandiyâ. Sè ngakana kana ta' kajâpo', ngaghâ' ngakan èolok bân mattowana. Bing, ha? Popo'. Èpateppa' popo'. Adhu, salè bâjâr nèng, ngambi' 25 juta pas èbahas malolo. Ma' pojhur andi' matto nya' pèssèna ko'. Pas èbâjâr ngambi' 25 juta. Pas ngoca' sè ta' andi'. Adâ' èlang popo'na la. Dhât apes, yu, dhâddhi rèng ta' andi' rè, yu. Mon rèng soghi ro dâremma, nya. Makè 10 popo' ya ako. 10 popo', tang 10 popo' ro. Mon rèng mèskèn makè sapopona èlang, èlang. Aro sapopona bâ'ân, ya, pas ngoca', "Masè iyâ, masè." Cora' iyâ, cora'na iyâ, masè. Acora' tang sapopo. Ella, ngoca'an sanèka, jhâ' ngoca'an sanèka. Ghuru padâ bhâlâ, padâ tarètan. Duh, ècapo' èpakompol bân Pa' Kalèbun nga' nèka. Alhamdulillah, aghâllu nèka, pon. Alhamdulillah, sè akar-tokar, la ta' tokar polè. Kèng pagghun ta' nyapa. Nyadâ' bân ibu di pagghun ta' nyapa. Ta' nyapa bân yu, jhâ' iyâ, ko' mon enga' ka bhântan sesep-nyersep karo'-karo' tètèt, to. Bân bilâ bhâi ko' ta' nyapa, ko'. Ko' sè ghetton è dimma perro' tètèt rèya. Nga' nèka, èpapolong. Mangkana, ghulâ mènta dukungan, ènggi. Sènga' jhâ' nya'-bânnya' bhânta marèna. Nèka mangkèn, sombhângnga masyarakat Badung nèka bâdâ empa'. Nomer sèttong, nyombhâng pèssè, bagus. Nomer duwâ', nyombhâng tenaga, polana ta' ghâdhuwân obâng, bagus. Nomer tello', nyombhâng bhânta. Abhânta mon lo' kè ta' nyombhâng. Bagus, bagus, bagus. Pakompakè jârèya. Sè nomer empa' napa? Nyombhâng manglo. La pas manglo mon lo'. Pa' Kalèbun rè bâjâna mon pangajiân kodhu dâ' iyâ. Arè tèro padâ dâ' iyâ. Iyâ mon ghun dâ' iyâ, dâ' iyâ makè sapa tao. Ghulâ marèn molè nèka, pagghun sampèyan pas ngoca', "Dâ' remma ceramah?" Ta' cocok. Arap, korang, ro. Aro makè hadis ro dâ' iyâ, kodhu, iyâ. Mara ongghâ dâna. Ya' korsèna lembu. Pategghu' mèka, mon ta' tho-nyalatho, ya. Nè, sè andi' madrasah, sè andi' madrasah, nè. Sè andi' madrasah panèka, jhâ' lo-bang-lowan malolo sampèyan. Sampèyan mangkèn sakola'an online mangkèn, haram ghighir malolo ka ana'. Jhâ' makè sandal bân-bân. Mara ngèdingngaghi bân jhâ', ngèdingngaghi bân jhâ'. Ghuruna pas ngoca', "La, ta' la bhendher. Engko' sè ngajhâri 2 taon, sè ngajhâri 4 taon ta' èghâ-arghâi. Bâ'na pagghun ngajhâri satengnga taon makè sandal jhâ' la para' ngaltowa." Bâ rèpot ngurus na'-kana' nèka, rèpot ngurus na'-kana' nèka, berrâ' ngurus na'-kana' panèka. Jhâ' lo-malolo manglo, torè tolongin. Pa' Kalèbun torè du'aaghi, dhâr sèhadhâ. Dhâr bisa mimpin Badung sè lebbi bagus ka depan. Dhâr lanjhâng omor, amin. Sampèyan dhâr ta' dhuliyâ ngèrsèt ka kassa. Dhâr ghi' lanjhâng omor, dhâr lanjhâng omor. Dhâr lanjhâng omor. Dhâr lancar rejhekkèna. Tang-otangnga dhâr bisa majâr. Kor majâr. Yâ, leppos colo' ghulâ mon ta' majâr, ta' la pagghun. Dhâr bisa ongghâ ka Mekkah, Madinah, haji, umrah. Kor dhuli mokka'. Acora' ghi' abit. Ampon, sanèka bhâi, jhâ' nya'-bânnya', mator sakalangkong. Malar moghâ amboyo. Jhâ' malem la. 3.30 istiwa ampon ta' abhâjâng asar sampèyan. Lambu, wa', pentol nèser mayu pas bellè. Mator sakalangkong, Pa' Sapa' sakalangkong. Bilâ bâdâ onjhângan polè? Enten jhâ' ghun atanya, sampèyan jhâ' paghir-ghighir dâi. Èngghi. Nah, moghâ bâdâ manfaat bân barokahna. Sampèyan dhâr bisa nerrossaghi kagiatan-kagiatan bhâghus kadhi ka'dinto. Korang bân langkong nyo'on sapora. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.